Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ngaih kei lua. Halleluiah. Amen. Tuasa ngaih zaw. Halleluiah. Amen. Cidamna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni ciang dong kalsuanpih Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Vai tuamtuam tampi tak hong gualzawhpih Topa hi. Tunin cidam sitset in ama thawhkik ni Nipi ni siangtho amah phatkhawm theih in Topa in cidamna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto ni. Ngaihsutna tuamtuamte koihkhia phot ni. Topa liansak ni. Halleluiah. Tunin Topa a maipha dawh ding hi hang. Tunin Topa in a maipha hong lak ding hi. Amen. Tunin Topa in a maipha hong lak ding hi. Halleluiah. Tua Topa maipha i muh theihna i lungsim khempeuh Topa lamah koih ding hi hang. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thaumil ka hai nong dim le, ka pil man hong tonpih lecin. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thaumil ka hai nong dim, nong hehpihna gun tu, nong hehpihna gun tui luang, a khum penpen tua gun tui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih, kei sang hoih zaw mi tampi, kei sangah hoih zaw mi tampi om e. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, kei sangah hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak, kei lel Topa nong zang, amen. Ka lusa thaumil ka hai hong dim le sak Pasian, amen. Nong hehpihna gun tui luang, halleluiah. Nong hehpihna gun tui luang, a khum penpen, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak Topa, amen. Nong dawnsak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sangah siam zaw mi tampi om e. Oh, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thaumil ka hai, nong hehpihna gun tui luang, vekpi in Topa pahtawi khutui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, na laptohte kuamah heng liam zo kei, na panpihte kuamah lang. Halleluiah, praise the Lord. Nong hehpihna kumtui lua, halleluiah, amen. Nong hehpihna kumtui lua, a khum penpen tua kumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawn. Amen, amen, halleluiah. Tua Topa minthanna tang ta hen. Na laptohte kuamah heng liam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na mai. Nong hehpihna kumtui luang khat vei lai. Amen. Nong hehpihna kumtui luang, a khum penpen tua kumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, na laptohte kuamah heng liam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong. Khat vei lai nong hehpihna kumtui luang, amen. Nong hehpihna kumtui luang, a khum penpen tua kumtui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah heng liam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Amen. Halleluiah. Amen. Tunin Topa maipha hong musak hi. Amen. Amen. Tunin Topa na maipha hong musak hi ci khempeuh khut veng ni. Khut lam ziahziah, khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khat vei lai, khut beng ziahziah lai. Topa na maipha hong musak hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tunin na pumpi taksa a gim phial ahi zong bang, lungkhamna bang duak zongin na tunin ka kha aw Topa phat in a ci in. Amen. Amen. Nang le nang tha na kiguan le na, nang le nang na kisatsuai la, ka kha aw Topa phat in. Ka pumpi tungah a om nate khempeuh aw, a min siangtho pahtawi in, suakta takin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Kei suakta zo cin suahtakna tawh Topa min pahtawi ziahziah ni. Satan hong hen cih pha, Jesu hong khahkhia zo, takua lelna khempeuh hong zawhsak khin zo. Hong zawhna la in sa ni, hong zawhna diakte kha ni, lamin diangin Topa phat ni. Hey! Satan hong hen na khau khempeuh tu-in Topa Jesu in sipuak tu-a hong pemkhia zo. Amen! Amen! One, two, three. Kei suakta zongin, kawhna kong sung pan hong pumkhia zo hi, Topa Jesu in. Kei suakta zongin, hey, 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 hey! Kawhna kong sung pan hong pumkhia zo hi, Topa Jesu in. Hey! Kei suakta zongin. Woo! Satan hong hen cih pha. Satan hong hen cih pha, Jesu hong khahkhia zo, takua lelna khempeuh hong zawhsak khin zo. Hey! Hong zawhna la in sa ni. Hong zawhna diakte kha ni. Hong zawhna diakte kha ni. Oh, lamin diangin. Lamin diangin Topa phat ni. Satan hong hen na khau khempeuh tu-in Topa Jesu in sipuak tu-a hong Hey, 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 hey! Khutte bengin Topa pahtawi ni. A ngai thei thei. Satan hong hehna khaukhia peuh tu-in Topa Jesu in singkuang tungah hong phelkhia zo hi. Hey! Kei suakta zo hi. Hey, hey, ho! Mawhna kul sung pan hong gumkhia zo hi. Topa Jesu in. Come on, come on, come on! Oh, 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 oh. Kei suakta zo hi. Mawhna kul sung pan hong gumkhia zo hi. Topa Jesu in. Kei suakta zo hi. Hey, hallelujah! Amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Khat le khat na kiho la, husang thei khempeuh Topa phat ta hen na kici vo. Husang thei khempeuh Topa phat ta hen. Husang thei khempeuh Topa phat ta hen. Topa hong piak husanna nei khempeuh khut lam. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Tua sang ngaih zaw husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. A ngaih zaw lai husang thei khempeuh in Topa phat ta hen. Khut beng kawm husang thei khempeuh. Tua Topa phat ta, khut beng kawm cia cia. Oh, oh, oh. Hallelujah. Wow, wow. Husang thei khempeuh Topa phat dih vekpi na, come on. Khut beng na Topa phat ta. Woo! Yeah! Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh tuihuang suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Hey, hey! Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka. Come on, Topa pahtawi, Topa pahtawi. Nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Come on! Hey, hey! Suahtakna tawh ka lau hi. Hey! Lungdamna tawh ka lau hi. Yeah! Suahtakna tawh ka lau hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Ho, ho, ho! Hallelujah! Hey, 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 hallelujah! Amen. Topa phat a hun mahmah suakta nuam khempeuh Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Hih lamahte zong Topa phat a suakta nuam khempeuh Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Topa phat nuam hi, Topa hoihna mu nuam ci khempeuh a nuam ai hong pai. Topa pahtawi la ding, khawl dek lo ding. Amen. Khawl dek lo ding, amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. I suahtakna bang Topa phat ding. Eite phatna lel tawh a lungkim Topa hi. Eite biakpiakna lel hong sang Topa hi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Khatvei pahtawi la ding, husang thei khempeuh Topa phat ta hen. Amen. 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 Come on. Two, three, go! Hey, hey, hey! Hallelujah! Come on! Yeah! Husang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Yeah. Leitung mi khempeuh tuihuang suangpi in zong phatna la sa ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh a tho. Hey, hey! Satan tung gual zo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ngah zo Jesu ah. Suakta tawh. Hey, hey! Lungdamna tawh ka om hi. Hey! Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai ah. Husam thei khempeuh. Husam thei khempeuh. Topa min phat ta hen. Amen, amen, amen. Sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kisiat hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh. Tuihual suang. Halleluiah. Amen. Topa pahtawi siasia. Halleluiah. Khempeuh ah kisiat hen. Gualzawhna, gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gual zo hi. Hey! Hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu ah. Suakta tawh a pino. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Hey, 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 hey. Suakta. Hey, ho, ho, ho. Hey, lungdamna tawh ka om hi. Suakta tawh, come on. Ho. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Come on, come on. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi Topa mai-ah. Khat vei la husam thei khempeuh. Husam thei khempeuh. Topa min. Halleluiah. Phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Halleluiah, praise the Lord. Khempeuh ah kisel hen. Leitung mi khempeuh. Leitung mi khempeuh. Tuihual suang. Amen. Ho, ho, ho. Leitung mun khempeuh ah kisel hen. Gualzawhna tawh. Gualzawhna tawh a tho. Amen. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ngah zo Jesu ah. Suakta tawh. Hey, hey, hey. Suakta. Ho, ho. Hey, ho, ho, ho. Lungdamna tawh ka om hi Topa. Suakta tawh. Hey. Suakta tawh ka. Amen. Lungdamna tawh ka. Halleluiah. Suakta tawh ka. Hey. Lungdamna tawh ka. Ho, ho. Suakta tawh. Suakta. Hey, hey, hey. Lungdamna. Amen, amen. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna. Suakta tawh, suakta tawh. Suakta tawh. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suakta tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Onna tawh, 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 tawh. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Halleluiah. Halleluiah. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua Topa khut beng pahtawi ciatciat. Suahtakna pia Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Eite phatna tawh a lungkim Topa hi. Sanggam naute Topa hoihna lungngai ni. Tulaitakin na nuntakna sungah bang haksatna tuak kha na hiam? Bang lungkhamna in na tungah na hong sem hiam? Bang lungkhamna in na tungah vai hong hawm hiam? Hong huh ding, hong panpih ding nei lo kisa lua na lung a neu kha hiam? Topa hoihna lungngai ni. Damna lunggulh in ah, damna na ngah vat theih lohna hangin ah na lung a neu lua hiam? Na lawhcin pak theih lohna hangin ah na lung a neu lua hiam? Migilote bawlsiat a thuak Samaria mihoih, khualzin mipa nuntakna ngaihsun ding hi a. Tuni sanggam naute, hong huh hong panpih na lamette hong huh kei, hong panpih kei kha mah inteh. Ahi zongin sun tawh zan tawh nang nusia ngei lo Jesu nang tawh hong omkhawm hi. Lungneu kei in. Sun tawh zan tawh nang nusia ngei lo Jesu om hi. Lawhcing lo kisa kei in. Daupai lo kisa kei in. Jesu nang tawh hong omkhawm ahi. Jesu nang tawh hong omkhawm ahi. Migilote bawlsiat thuakin, sisan aisan tawh kidimin, huh ding nei lo. Topa hoihna lungngai kawmsa in Topa phat ding hi hang. Siampi lianpa hong mu ciang, lamno tawnin hong paisan a, Levi mipa zong dol loin paisan hi. Sanggam aw lungngai kik dih. Sanggam aw lungngai kik dih. Simmawh bawlsiatnate thuakin, huh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muante in hong kimu mawh bawk. Na muante hong kimu mawh bawk. Na lametте in hong taisan zo. Na lametте in hong taisan zo. Nang hong taisan lo Jesu om hi, amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tua in hong it Jesu, amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak hi. Lampi ah bawlsiat thuak hi. Liam le bai i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua. Na ihmut sung kal nangawn thupha hong pia Jesu hi. Na ihmut sung kal nangawn vantung mite in hong cing ding hi. Mite in hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hel ding. Kimintawlin na bah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding hi, amen. Muvanlai tha hong guan ding a, amen. Na meipite hong kantanpih. Tua in hong it Jesu hi, halleluiah, praise the Lord. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia. Lampi ah bawlsiat thuak hi. Lampi ah bawlsiat thuak hi. Liam le bai in i puk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua. Na nat ciang hong damsak ding a, na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna kuampi na lametna kongpi hong suaksak ding a, lametna kongpi suaksak ding a, na tate mai-ah tua Topa minthanna ngah ta hen, amen. Tua in hong it Jesu, tua in hong it, amen. Oh, halleluiah, praise the Lord. Praise the Lord. Topa lungdam ing. Lampi ah bawlsiat thuak, lampi ah bawlsiat thuak hi. Liam le bai in i puk ciang, aman hong phong hi. A liangko tung hong. Tua Topa tungah khatvei lungdam kohna nei ni aw, te sang kha ni. Oh, hong it Jesu hi. Halleluiah, halleluiah, lungdam ing Topa. Nong itna hangin ka lungdam hi. Oh, sun le zan a hong cingkhen Topa nangmah na hi. Oh, liam le bai in ka puk hun ciang hong huh ding a kilawm Topa, pahtawi ding a kilawm Topa nangmah na hi. Hey, nangmah phat ding kilawm om kei Topa. Kilawm pen, lian pen Topa, sang pen Topa nangmah na hi. Hey, halleluiah. Tua in hong it Jesu, tua in hong it Jesu hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Dam lo mite hong damsak, suakta lo mite hong suaktasak. Oh, na hoihna tawh nong sem hi Topa. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung ei, nong itnate hang ka lungdam hi Topa. Oh, nong hehpihna hang ka lungdam. Topa nong itna kote a ding kiciang hi. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, Topa. Phat ding kilawm pen Topa nangmah na hi. Pahtawi ding kilawm pen Topa nangmah na hi. Nangmah kilawm dang om kei Topa. O Pasian in kei hong it semsem. Oh, halleluiah. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. I awte sang khan Topa phat ni. Oh, hallelujah, praise the Lord. Lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa, halleluiah. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa khat vei lai. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it semsem. Hi sanggam naute, Topa hong itna eite a ding lamdang hi. Ittak zong hi khang, keptak zong hi khang. Ahi hang Topa in a itna laigil tawh eite hong it hi. Topa in itna laigil tawh eite hong it ahi. Sanggam naute khat vei i vekpi in thu ngen khawm lai leng uh hiam? I vekpi in khut kilen dih ni, zia ti ve a te tawh khut kilen tek dih ni, Topa hong itna hangin ah. It bang lo a ta eite hong it Topa hi. Keptak lo a ta eite hong kem Topa hi. Hih ciang tunpih Topa hi. A pawlpi hih ciang kalsuanpih Topa hi. Topa in i thungetnate hong dawng hi. Tua khat vei lungdam ko ngiat ding hi hang. Khut kileng kawm Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa hih ciang nong tunpihna lungdam ung. Cin khat vei i awte sang kha in Topa tawh lungdam ko ni. Hallelujah, praise the Lord. Nong itna hangin Topa ka lung uh dam hi Topa. Nong kemna in Topa ka lung uh dam Topa. Hih ciang tunpih Topa nangmah na hi. Hallelujah, tu-in Topa nong itna kote adingin kicing. Topa hih ciang kalsuanpih ciang thupha hong pia. Dam lo mite tawh damna hong pia Topa nangmah na hi Topa. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Lungdamna Topa nangmah tawh hong ko ngei Topa. I kuan bang kua ciat a Topa nangmah na thupha nong sak hi. Na maipha nong musak hi Topa. Cidamna nong ngahsak hi Topa. Amen, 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 amen. Ho, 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 ho. A hoih Pasian Topa, tu-in Topa kote hong pi den Pasian Topa nangmah na hi. Pathian kilawm Topa nangmah na hi. Pahtawi dia kilawm Topa nangmah na hi. Hey, hallelujah. Tulaitak Topa, dam lo mun, lum mun tungah na tate Topa damna thupha pia hi. Oh, tu mahmah in Topa damna khut tawh lawng inla Topa na hoihna thupha tawh. Oh, lungsim tawh kal mite tawh Topa thak khauhna hong pia in. Oh, hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Oh, himah lamdang pen sa. Amen. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, himah lamdang pen. Oh, himah lamdang pen sa. Himah lamdang pen sa. Pasian. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Kal khat sung tawntung kem Topa minthanna ngah ta hen. Kal khat sung tawntung gualzawhpih Topa minthanna ngah ta hen. I Topa hoih ngiat hi. Tua Topa otna tawh phat ni, khat, nih, thum. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, Topa lungdam ung ei. Lungdam ngiat ung ei Topa, na min ko phat hi. Biakpiak in tu kik ni, Topa thupha pia ta hen. Khawmpi sung nuamtakin kalsuanpih in ah, bangmah kisukkhelhna om lo, liamna baina om lo, kalsuanpih Topa minthanna ngah ta hen. Shalom i awng lo sawt ta in ah, Shalom awng ding ni ei. A khawk a khawk in a awng ni maw? Hih lamte a ngaih pen ding in ah. Kiging ta hia? Ne. Khat, nih, thum. Shalom. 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 I takpi in ah. Shalom. Halleluiah. Nopna daihna Topa'n pia ta hen. Kal khat sung haksatna tampi om thei ta leh haksatna om sa khen lo in ah hong gualzawhpih in ah tuni Pasian min phat thei ziahziah ahih manin ah nakpi takin Pasian tungah lungdam ko hi hang. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Nauamna pai masa ni. Tuni in ah i naupengte Andrew Tuang Sian Tang le Jude Tuang Sian Zom, Khualpu le Hoihnute tung pan Andrew le Jude apna nei ding hi hang. Amah hong pai le uh cin pulpit tung hong pai to vo. Siate zong amah hong pai le uh cin hehpihna tawh. Tangval tuak hi ei maw? Lungdam mahmah ngei. Zan lama hong pai pak lote ven maw? Zato a tawlkhat om maw tawh? Zato a tawlkhat om in ah tun Pasian thupha hong pia. I thungetna Pasian dawng hi maw kei? Pasian thupha hong pia in ah tuni in ah nau ap thei manin nakpi takin lungdam hi hang. Khut nga in ah sia teng in ah thungetna hong neisak pah ding hi. Halleluiah, i na dim Topa Pasian, tuni na tate nangman thupha nong pia man na min kong phat hi. Na hoihna hang na min kong phat hi, na phatna hang na min kong phat hi. A hoih Topa aw, nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Tunin Topa Pasian, nangman thupha nong piaksak ding thu kong ngen hi. Jesu min tawh Topa Pasian, khutte nga in ah na khut nangma thupha ka pia hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi Topa Pasian. Andrew le Jude, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangman a lungsim a kha pumpi thupha hong piaksak inla, guatangte khang in ah Topa Pasian, Pasian Tapa lungsim kha pumpi khangto in, mite maipha mu, Pasian maipha mu ci bangin, nangma maipha mu, mite maipha mu, nu le pa maipha mu dingin Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangman kalsuanpih la, na hoihna tawh tuamin tunin Topa Pasian, sanggamte zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nu le pa zong Jesu min tawh thupha ka pia hi Topa. Naute kepna uh Topa Pasian, nangman kepsiamna pia inla, nangman hopih inla, nangman kalsuanpih inla, nangma hoihna tawh Topa Pasian, na kipanin pantah siamin, nangma hoihna mu-in Topa Pasian, khan hoih khan pha khang a Topa Pasian aw, khang cingin Topa Pasian, milianpi suak dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman hong kepsak a Topa Pasian, pilna cimnate nong piaksak ding thu kong ngen uh hi. Na hoihna tawh hong tuamsak a, na phatna tawh hong tuamsak a, na minthan na vangliatna a kilangsak na tate dingin Jesu min tawh thupha pia in, Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Kilen ni. Kilen ni, kilen ni. Na khawl so, pawl ap ding om lai vet maw? Tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpi tawh khut kilen khawm nuam ing, Pasian na sem khawm nuam ing ci-in ah sanggampa Nang Khan Khai, California pek pan a hong piang uh hi-in ah, eite tawh kalsuan khawm nuam ahih manin nakpi tak lungdam hi hang. I theih dingin ah Mamante, Liakhupte, tuate a upa maw, tangval lai, vet se ei, tangval lai. Amah hong pai lecin hehpihna tawh pulpit tungah hong paito lecin. Lungdam mahmah ngei. Tuni-in ah Pasian eite kiangah mi thak puak ahih man nakpi tak lungdam hi. I gen zel mah bangin ah, pawlpi vaihawm kikhopnate ka hanciam ding hi. Sawma khat le sumpi mantak ka pia ding hi. Siate ka panpih den ding hi, ci-in ah Letmat thu ngiat maw? Nakpi tak lungdam hi hang. Bek tham lo in ah, Tulsa hong tung thak kik suak ahih manin ah, hih tak a mel thei mah hangin, nasep hoih nasep pha ngah nading zong thungetna helsak pah ni. Pasian kalsuanpih ding a, Pasian in kithuahpih ding a, eite tawh mission na semkhawm ding hi hang. Tua manin ah i vekpi i lungkimna in i khut taklam lam in amen ci ding hi hang. Amen. Hong kisang khin hi ziau ei tu-in ah. Thungetna nei ni. Halleluiah. I na dim Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ah Khai nangman thupha nong piaksak man na min kong phat hi. Cidam takin Topa Pasian, cidam tak nong tungsakin Topa, nangma hoihna, nangma phatnate mu-in, nangman na kalsuanpih a, tuni-in Topa Pasian, ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm ding, Topa Pasian, nuam khawm ding, Topa Pasian, nangma na sem khawm ding, nang a dingin nungta khawm ding, Topa Pasian, khentatna hong neihna mah bangin Topa Pasian, tuni-in lungkim takin Topa Jesu min tawh ka sang uh hi. Tuni-in nangman thupha pia inla, na hoihna tawh tuam inla, na phatna tawh tuam inla, cidam thahat ngiat ta hen. Na hoihna tawh tuamin Topa Pasian, nasep hoih nasep phate mu-in ah, omna khawlnate kicingin Topa Pasian, nangma hoihna mu-in, pawlpi mite tawh Topa Pasian khangkhawm in ah, na minthangsak, na vangliansak dingin thupha na piak dingin, tuni-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman hong kepbitsak inla, na hoihna tawh hong tuamsak in ci-in ah, Jesu min tawh thu ngen kei ung, Pa Pasian aw. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei, tuni-in ah khawmpi sim, tuni-in ah eite tawh Pasian hong bia khawm tampi tak om. Pa Thangte a diakin, U Dai Lian naupa ci ni ei, kei bang U Dai Lian tawh kinak thuak ahih manin ah, Pa Thangte ahi zongin, Lun Boite ahi zongin, California pan a hong paite vekpi in hong ding vo, mawng nuam ung ei. Topa in thupha hong pia ta hen. Mun tuamtuam pan a hong pai khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. A dangte zong ding lai vo, a dangte zong ding lai vo. Kikhawm khempeuh Topa in thupha hong pia hen. A laisai, a laisai, lungdam ei, lungdam ei. A laisai, hua lamah tampi tak om ei. Nakpi takin lungdam hi hang. Tulsa khuapi ah pawi lianpi tungin ah, Tulsa na lianpi kisem mawk ahih manin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hong kikhawm thakte, kikhop hong simte, online pan hong kikhawmte, a kuamah peuh Topa in thupha hong pia hen la, na ngim na tup na sawmna ciat uh Topa in mapaihnate hong pia hen la, gualzawh matutnate hong pia ta hen. Nuam i sa hia guai? Nuam ei mataw. Kal khat sung Topa in hong ompih in ah, tuni in ah a nipi ni siangthote hong dawnsak kik bek tham lo in ah, mun tuamtuam pan hong kaikhawm Topa tungah lungdam cih pulak masa nuam hang. Tua bek tham lo in ah, tu sung teng bang pawi om a le, Zomi Innkuan khawmpi om mataw. I pai kim tak hia guai? Nuam i sa hia? Tua sungah kimawlte ahi zongin ah, lasate ahi zongin ah, a lamte ahi zongin ah, i pawlpi pana kihel khangnote khutbetna tawh lungdam ko ni ei. Na sa thei lua uh mataw, siam thei lua uh. Nakpi takin ei khangnote in panmun tampi tak la-in ah, hih Zomi khawmpi a i kihel khak manin zong nakpi takin angtang le a kihel khangnote pahtawina pia hang cih pulak nuam ing. I hunte a banah i paito ding a, tu-in ah Sia Gin Do Khup tung panin ah teci panna ngai ding hi hang. Amah le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak pah ni. Halleluiah. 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 I Pasian minthang tawntung ta hen. Lungdam hi tuni-in pawlpite le hih lai pawlpite tawh teci pan theihna ka ngah man nakpi tak ka lungdam. Hih lai innte pawlpite a kipan a diakdiakin ah i siapite, siamangte zong hih laitak a om siakapte mate, a mudaw sawng pawlpi kemsai khempeuh nakpi tak ka lungdam. Pawlpi mi khempeuh tung ka lungdam cih pen Jesu min tawh hong kinohset nuam masa ing ei. Halleluiah. In kei hun sau zat sawm kang in ah hong gen pah samsam ning in ah, kei bel, ka min Gin Do Khup hi in ah, ka khua pen Saizang hi. In ah ka omna pen Zangkong Mengla dungah, UPC pawlpi kem in ah na om ing in ah, tuni hih laitak ah, ei unau i kimuh theih ding lampi hong honsak i Topa minthang tawntung ta hen. Halleluiah. In tuni in ah Pasian geelna pen lamdang in ah, no pen koici pai cih pen hih lai na tun dan uh pen ka tel gai kei a. Ahi hangin ah kei tun na ding pen lamdang takin Topa'n thupha hong pia in ah, kei mai-ah lamsial ding hi khempeuh, pawlpi mi khempeuh hong kalsuan masasak Topa minthang tawntung ta hen. Halleluiah. In tua pen kei tawmkhat teci hong pang nuam ing in ah tuni-in, Jeremiah lian 29 a neu 11 sungah, note a ding na mailam thu a hoih, a hoih zaw ka gen lam kei bekin ka thei ci. Halleluiah. Tuni in ah i vekin ah Topa hih laitak kimu ding Topa hun pha hong pia nakpi tak ka lungdam in ah, kei i nuntakna pen tawmkhat teci hong pang nuam ing in ah, kei bel Kawlgam ah galkap za nei mahmahte sung pan hi ing in ah. Halleluiah. In ah thunei mahmah in ah ahi zongin ah Pasian in ah, Pasian geelna tungtawn in ah, bangci diam aw, leitung thuneihna tawh leitung nopsaknate tampi tak ciam kha in ah, i biakna nangawn mangngilh khopin ka nuntakna pen, nopsak cih takah nuamsa. Halleluiah. Galkap ka hihna tawh ei Kawlgam ah pen galkapte in thu nei zaw ahih tak ciangin ei nuai-ah, ei tungah mi tam lo, i ut bangbang in ah kikalsuan thei in, kigen thei in, kipau thei in ah, tua sungah ut bangbang kinungta tak peuhmah in ah hong kem om lo ci-in kisuakta in ah, i suahtakna tungtawn in ah nuntakna haksa kisa in ah, ei mihingte suahtakna ka zat khak man in ah, bangci maw, leitungah mi cih dingah kisim lo khop dong ding, a kisim thei lo khop dong dingin Topa in ah hong nengniam in ah, sorry, 1987 kum galkap sung lut in ah, 1977 in ah, 71 le 77 kikal pen ka gamkuanna sungah, ut bangbang kigamta in ah, ahi zongin ah, a tua sungah pen, bangci maw, gen theih lua kisa in ah, Pasian thu thei nai lo, Pasian hong sapna ahi lam tel nai lo kawm tawh, ka gen theihna teng pen Pasian hamsiat, Pasian mawhsak in ah, Khristian suak ka suak mana zawng hi vang cih dan in ah, kei le kei pen, i Pasian tungah ci ni, paukhial in ah, Kawl biakna mate, Buddha bata biakna suak ding ci in ah, deihtakin ah ka siate kiangah tentan kai in ah, Kawlte biakna dan, tadu, tadu cih khong mate, aw kata cih khong tampi tak sin in ah, ka hih kawmkal ah Topa in hong it cih tak hong it ahi lam pen ka nungphawk a, tua ka sin kikhel ding ei ci-a ka biakna ka khel kum lian mah in ah, Sisenji 77 kum, May kha sungah, hia Asian gam sungah Bakapate tawh kikapna ah Topa in hong man in ah, i lah liam in ah ka khe hong tawng a. A taktakin ci leng tu laitakah Pasian hong itna ahi lam pen ka phawk kei a, ka heh suak semsem in ah nakpi takin ka thadah in ah, ahi hangin ah ka nung ngaihsut tak ciangin ah Pasian hong hehpihna tua om kei leh kei hih lai-ah u le naute maitang mu thei lo ding ka hih manin ah nakpi tak i Topa hehpihna ka phat hi. Halleluiah. In kei lampi pen hih lai tawh no tawh i kimuh ding ka lampi pen a tuampi khat hi in ah, tua panin ah, 1981 panin ah Tapidaw Topa hong sapna za in ah, tua panin ah, Jesu min tawh kituiphum in ah, tua pan a teci ka pan to tuni ciang dong i Topa in hong lamsang in ah, dena ka cih masak mah bangin ah hih US pai dih dong a Topa in hong kalsuanpih Topa Jesu min thang tawntung ta hen. Halleluiah. Hih pen, lamdang mahmah in ah ci ning in ah, 2003 panin ah, sorry, 98 panin ah Pasian sapna, Pasian sem ding nang kiset khat in ah, tua panin ah Topa'n na hong semsak in ah, 2003 panin ah pawlpi kem, pastor dinmun Topa'n hong tawisang in ah, tuni ciang dong pawlpi kem in ka om a. Tua sung tungtawn in ah, ei taksa tawh i hih tak ciang, taksa lamah ka ngaihsut tak ciang bangmah ei zong i dinmun zong mi zong kiban lo, mi theih bang kithei lo, mi mu bang kimu lo in ah, hih ci bang US pai ding cih khawng pen i mang ah zong kiman lo khop a kiom laitakin ah, hiah pawlpite ci-in ah, PYA te in ah, bang le bang le Pa Khup tu tung hong pai le hoih in teh ci-a amau thu ngensakna tungtawn in ah, Tahan zong ka lut tak ciang Topa'n hong phal zenzen in ah hong pai thei ing. Halleluiah. I Topa minthang ta hen. In tua pan kong pai tak ciang PYA khawmpi, tu nung in ah, tu kha ni masa pawl, nipi masa in ah man in ah, tak ciang tua hi lah sanggam kawm teng kawm ding Topa'n hong deihsak in ah, tuni ciang dong sanggam teng hong kawm kawikawi in ah, a diakdiak in laitak ah, tu laitak ka zin ahi Sia Zam Kap, Pa Zam Kap te in ah, kinga in ah, hong kileh kawikawi in tuni hi laitak ah pawlpi tawh teci pangkhawm thei ka man nakpi tak ka lungdam hi. I Topa'n minthanna tang ta hen. In tua tungtawn in ah, ci ning in ah, bangci diam aw, Pasian hong hoih, Pasian hong diksakna, Pasian hong tonpihna om lo hi leh, hih lai kei a diakdiak in ah kong teci pan nop ah, Pasian hong tonpihna om lo hi leh, hih American cih thadah ei Kawlgam nangawn mate, a kizel a pai zo lo pa hi in ah, nakpi takin ah ka lungdam in ah, a diakdiak in tuni in teci panna hih lai ah koi, a si hui man peuh leng ciah ding cih dan a ka lungsim ah ka sungphiat, ka ngaihsutsa kawmkal ah sanggam teng tawh ka kimuh tak ciang hih laitak ah hong kideihsak tek in ah, pawlpi a teci hong kipangsak in ah, ka inn hawhna peuh Topa'n thupha hong pia in ah, tuni ciang dong hong tam thei, hong om lai thei ing. Halleluiah. Hong muak i tate khempeuh, a pawlpi mite, a kipan siate, a kuamah tek Topa'n ah a thakin thupha hong pia ta hen. Cih pen tuni in ah kong teci pan thei hi ci-in ah, tak ciang ka innkuan nuntakna pen tawm khat teci hong pang lai leng, 81 kum in ah lawm khat nei in ah, hih laitak ah Sia Hau Mungte sanggamnu ci ni maw, Sia Hau Mungte ni, Sia Munga in pen a pi suak in ci ni maw, a pate ni suak mah in ci ni maw, ni Dim Ngaih Zen, a thei om ning in ah, Pa Kap Cin Do Kap naunu tawh 81 kum in ah innkuan ka liam zawh nuam in ah, kei hong kem in ah, lawmnu tungtawn in ah pianthakna a ngah ka hi a. Tua tungtawn in amah pen hong dam lo in ah, 2003 in ah hong lawtsiatsan in ah, i Topa kiang pan, i Topa kiang ciahsan in ah, tak ciang 2004 kum tak ciang in ah, pawlpite le sanggam unaute deihsakna tawh lawm khat nei leuleu in ah, Zampite, tu laitak hih laitak ah, Pa Zam Kap i zite sanggam lamte ci ni maw, Nu Vung, Zen Sawm Vung tawh omkhawm in ah tuni ciang dong Topa'n khut hong kilensak hi. Topa minthang tawntung ta hen. In tua laitak ah tawm khat Pasian hong sapna pen ama deihna i tel zawh loh ban ahih kei leh Pasian geelna ci diam aw khat in ah, nau nei in ah, ka naupa pen a min Cing Sian Hoih hi in ah, ahi hangin ah, bangci lam ah hoih tak a hong suak thei napi in, nung dam pha lo in ah, ci mai ning in ah, tu dong ciang kum 9 pha ta in ah, pau thei ta siang nai lo khat nei in ah, a pai pen pai valval, hawh le ciahna pen pai valval napi in ah, pau thei siang nai lo, kamsan kisiam nai lo in ah, tua pen ka ta neih uh, ta upa le ta nau bel ka neih uh hi in ah, Topa tungah pen ka lungdam hi. Halleluiah. Ei i nuntakna sungah, bangci a Pasian gam lamet ban lo ah nungta i hih manin ah, tua teng khempeuh ka lung ngaihsut tak ciang Topa hong thapna hi. Bangbang hi ta leh, mi ban khat, mi cing khat bang om leng zong i Topa hong itna pen kitelsiam lo kha thei ding ahih manin ah, ci-in ah, tua pen tuni-in ah, hih kei i nuntakna ci ni maw, te ka dinmun pen kei ka hi cihsa in ah, Topa'n ta zong guan in ah, zi zong guan in ah, inn zong hong guan in ah, i Kawlgam ah i pawlpi mite, thu-um mite tawh kalsuan khawm in tu ciang nung kalsuan khawm thei ka hih manin ah, kei i nuntakna dinmun pen u le naute in ah, te maitang ah, bang ciam ah hong kipulak hi ngei. Halleluiah. Ka hoihna ka phatna hong gen ning cih pen tampi tak om lo in ah, ahi hangin ah hih laitak nong deihsakna hun ah teci panna, Pasian thu lam ahih leh nomau tungtawn keiman bang ciam ten tan kah in ah, a sin toto ka hi a, ahi hang ka nuntakna zia pen Topa'n hong totpih lampi pen tua bang dan hi in ah, ka liam hangin zong na ngei lo, ka liam laitak zong na lo. Halleluiah. Pasian hong it dan pen, bang ci lam maw, a liam galkap sungah a liam, kei tawh a liam ton keng tawng thum pha in ah, ahi hang ka lawmte pen kah cih takin kap vangvang in ah, khat bang si liang in ah, ahi hang kei pen ka liam a kipan na vet lo in ah, tua pen, ka lawmte hong lamdang sa in ah, nang a na lo maw ci-in na kei ci ka hi. Halleluiah. Tua pen ka a nung ngaihsut ciangah Pasian hong it dan mate. Hong mat lo a phamawh, hong it luat mana hong man bek hi-in ah, hong man nuam het lo. Halleluiah. Hong liamsak nuam het lo, ahi lam pen phawk ing, Topa minthang ta hen. In tua mahmah hangin ah tuni-in ah, hih ka dinmun, bangci a sang unau lak teci pang nuam ci-in ah ka lunggulh man tuni-in ah, ka innte, Pa Kapte tawh, bang le bang le tutung hong kikhawm nuam ing ei ci-in hong pai-in ah, tua le kong pai uh mah bang hi la, siate nuam tawh kawm a takin ah, hong dawn tua in ah hih bang teci pan a nong piak nuam ka lungdam hi. I pawlpi tung ahi zong, i siate tung ahi zong, i pawlpi a thakin ah Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Tua teng ci-in ah Topa minthang tawntung ta hen, ka lungdam. Nakpi tak lungdam ei Sia Khup. Kalsuanna, a sep a bawlna Topa in hong zang semsem hen la, mi tampi takte adingin ah thupha hong hisak ta hen aw. Tu-in ah naupangte a mai-ah hong pai hen la, Children Church a khahkhiatna hi ni, hun hisak ni. Om suak ding ka cih pian leh tawm gam lum pian uh ei cia, khahkhiat loh phamawh te mata. Naupangte, pai o, thungetna nei ni maw? Na pau nawn kei ung, na mitsi un maw, thungetna nei ni. Topa, tuni na nipi siangtho ni-in ah nangma biakbuk hong zuan tanote Children Church ah pai dingin a kithawi laitak un na tate tungah thumanna hong pia ta in. O, bek tham lo-in ah sia siamahte tungah siamna, hilhsiamna, nangma thu le la tawh kimakaih siamnate hong guansak inla, tu sun hun sungah hun tomno khat hi mah leh na tampi tak, na lian tampi tak a sem zo, a kihel zo le a zui zo dingin ah na tate nuntakna thakin thupha hong piaksak ta in. Liamna bainate tawh hong kipelhsak inla, nangma ompihna, nangma kalsuanpihna sungah nuamsa dingin na tate nuntakna thakin na khut kuak muanhuai sungah apin, Jesu min suang thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna tawh khakhia ziahziah ni. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Amen. Sumpi dong dingte a mai-ah hong pai-in ah sumpiamna upa palang in hong neihsak ding a, sumdon hun sungin ah pawl sung zaksakna le tua khit ciangin ah pawlpi khuai-in hong zom ding hi. Sumpiamna nei tung hi leh. Vanglian a minthan a ukzawhna gualzawhna tak dim ka nuntakna hong cinkipsak Topa, nangman tuni zingsangin tangphate nuamtak nong ngahsak a, nangmah thawhkik ni zingsangin nangmah biakpiakna nei-in, aw Topa, kha pumpi bek hi lo, Topa nong piaksa sawm a khatte zongin, citpiakte zongin Topa, mission sumte kipan a tawtuam tawh nangmah biakpiakna kong neih laitak un, nangmah ii biakpiaknate nangmah ii a ngim namtui biakpiakna nong sa nangin ka Topa Jesu Khrih min siangtho suang thu ngen ung ka Topa le ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen ci ngeingai dih ni guai. Halleluiah. A ngaih zaw deuh na, halleluiah. Tuni-in Topa in eite thupha hong pia in ah, amah phat ding le ama tungah i nuntakna mahmah biakinn ah pai-in, amah adingin kiluikhia dingin i nuntaknate cidamna hong pia, tua Topa tungah lungdamna ko masa hang. Tua banah tuni-in khawmpi simin ei zong, Zomi khawmpi simin ei zong, Zomi AG khawmpi simin ei zongin ah, tu sung teng khawmpi tawh kibuai in ah, hun nuam mahmahte i zang a, tuate sungah buaina haksatna tam thei mahmah hi ta leh Topa in hong tonpih man tua Topa tungah lungdamna ko hang. Tua banin ah tuni in ah hih pawlpi tawh kikhawmkhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Online pan kikhawmte khempeuh zong i khut lam in ah, i khut van in ah muak dih ni ei guai khatvei. Online a teng muak ung ei. Topa'n thupha na om omna uh ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le tuni i hunte zong kinawh nuam lua in ah, i hun zang ding pa zong kimeisen man lo. In ah Sia Gin Sian Khual ding hen o, meisetna nei dih ni. Khutbetna na pia dih va guai. Tuni kha a nung vak ding hi in ah, amah pen ka law pan hi in ah, kicet tuak peuhmah ei. Mate, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ama tung panin ah tuni nuntakna khat teitei kha thu lamah a ngah ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le lungdam a ngei. Tutung i khawmpi nuam i sa hia guai? Ei khawmpi hi le kilawm mate. A kipat tungtunga i pawlpi mawtawte a nih a kithu pah lianlian in ah, bangbang hi leh Topa'n thupha pia in ah, lasate ahi zong, a lamte ahi zong, Zo ngeina lamte ahi zong, vai khempeuh, kipatna khempeuh Topa'n thupha hong pia in ah, Topa tungah lungdam ko hang. Tua banin ah ei khua, ei pawlpi pana numeite ci zen. Team nih hi ven, a koi pen hiam thei kha ngei, a khatna ngai in ah khutbetna pia dih ni ei. Nuam nuam bangin a kawng sungsung ngah ci zen zaw. Hi mai lo hiam mate? En tua zah pia, piak ding a zong ngaihsut khol lo a, amah hong piaksak ahih man lungdam mahmah ngei. In ah tua banah tutung i khawmpi pen nuam peuhmah mate. Hun zat siam peuhmah ta in ah. Lawmten bang ei khawmpi ciang ci kei mawk in a mi hanthawn lua suak ding hi man ah. Tua zong lem ken cin. Tutung a i khawmpi pen nuam peuhmah. Hun zangten zong zang setset, a kilawm kituak ahi setset in ah. Khangto mahmah ta hi man ah zong nuam mahmah hi, nuamsa mahmah hi hang cih zong, tua zong kipulak hi hang ei. Khai le kei ciakciak leng i nungate nung in in cin, thuzaksak nak nei ning maw? Khai le i pawlpi in ah, Kawlgam pan hong pai MP teng le artist teng ahi zongin ah, Kawlgam pan hong pai le lasiamte ahi zongin ah, tuni an nekpihna nei ding i cih mah om mah bangin ah, nitak nai 6 in an nekpihna kinei ding ahih manin ah, tua ah sapsa teng ci se ni, panmun lenbup ahi zong, tua ciangin ah media te ahi zong, music te ahi zong, worship te ahi zong, tua ciang khangnote sungah tansianzite zong ci-in ah, tuate zong ahi zongin ah, nai 6 ahih manin ah nai 5 la lehlangin ah a tung thei dingin ah, a tung kim dingin ah kihanthawn hang. Tua ciangin ah nai 8 ciangin ah concert om ding ahih manin ah, tua dingin zong i vekpi in a kisam hi hang. Ei pawlpi in i bawl ahih manin ah ei teng pen i tun kul mawk ding, ei teng i om kul mawk ding hi. Mi hong pai kei zong ei teng in a hi thei dinga bawl ngiat ding ahih manin ah a kihanthawn hi hang ei. Tua banah tuni in online pan hong en kha na om uh leh, tuni tak nai 8 in ah hih munah kibawl ding, concert kinei ding ahih manin ah, tua munah a kuamah ciat nong pai kim nading un leh, hong pai thei lote in zong online pana hong en a tha nong piak nading un ah hong zasak ing. Khai leh tua ciangin ah, kumlang sum siansitna zong nungin na nei ungin ah, tuate zong, i hun a sawt ta zongin ei pen a tuiphum dan cih mah bangin ah hih tengteng, kizasak tengteng pian ahih manin ah, sumvai ahih hangin ah kitheikhial het lo in hong zasak hi mai ni ngei guai. Tua mah in ah khat kong zaksak pak ding in ah, i kem tawh kisai a ding a i kamciam omte, i sum kempu in a kem in ah, tua pen Sia Sangpi in hong kepsak ta ding maw? Tua ahih manin ah sum kempu in ah Sia Sangpi in a na ap ding a, ei kamciam a pia khempeuh in zong Sia Sangpi tungah kipia thei ding hi cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah i pawi ciangin ah pawi sim nuam a pai ding khempeuh in ah, Upa Lang Khan Do tungah min sazian na piak nading uh in ah kizasak hang. In ah i sum sazian sitna, i pawlpi in ah nidangin kum khatin sum sazian i sit hi in ah, ahi zong tu nainai ciangin ah buaina a om lo ding, a olzaw ding cih ngaihsutna tawh kum langin sum sazian sitna nei i hih manin ah tua hong zasak ning. July 4 in ah i biakinn Adar 6 ah pawlpi sum saziante sitna kinei in ah a nuai a bangin kimu hi. Khatna ah a ciamteh nuam na mual in a ciamteh deuhteh i pawlpi sum ming, January panin ah June kha ciang i ngah buppi pen teng thum le tul sawm thum le tul thum le sawmnga le sagih le pia sawmli le pia nga kingah hi. Teng thum le tul sawm thum le tul thum le sawmnga le sagih le pia sawmli le pia nga kingah hi. I zatna buppi a kidawh ciangin ah teng nih le tul sawm sagih le tul nga le za nga le sawmgiat le giat le pia sawmgiat le pia kua kizangin ah tu laitakin ah i pawlpi in ah tul sawmnga le tul sagih le za li le sawmguk le giat le pia sawmnga le pia guk tu laitak sum cian kinei hi. Nung deuh in ah Upa Hau Thang in ah i sum tam nawn het lo a cih pen hi hi. Tam lai lele mate. Pasian in thupha hong pia, i vekpi a i khiat, Pasian ading i piakkhiat sumpi tu laitakin kum lang adingin a cian hizah a nei hi hang cih kizasak hang ei. Tua ciangin ah i building sum, i building sum, Bank of America a om nunglam peka i neih tohtoh pen teng nih le tul sawm thum le tul guk le za le sawmnga le kua le pia sawmkua le pia nih Bank of America ah kikoih in ah tu laitakin tua zah kinei hi. Tua ciangin ah nasem mi khat ciangin ah kum khat ai 200 i cih leh nunga kamciam vungnu in hong piak in ah thangah huai peuhmah sa ngei hi zong maw. In en i kamciamte i mangngilh kha zong i lawmte bang pawlpi dangah om in ah a kamciamte hong pia kei cih ciangin ah thangah huai sa peuhmah ing. En zong i hanciam theihtan ding le i tel theihtan ding om le kilawmsa ing in ah tua tawh kigawm khawm in ah mi 44 in kipia pan maw. Tua ahih manin ah i building sum a dinga ei teng in thukim a hih kum khat a nasem khat in 200 ta i piak ding zong a pia nai lote in hun bel kha guk bang om dai in ahi zongin ah i piak dingin ah zong kizasak kawm hang. Tua le tua vungnu hong piak tawh kigawm in ah tul sawm le tul khat le za thum pen Arvas Bank ah kikoih in ah tu laitakin ah i pawlpi in building sum pen teng nih le tul sawmli le tul sagih le za li le sawmnga le kua le pia sawmkua le pia nih kinei in ah, teng nih le tul sawmli le tul sagih le za li le sawmnga le kua kinei in, teng nih le lang dektak kinei in ah tua 200 ta nasem khat in i piak ding teng pia khin hi leng tu kum in ah teng thum kinei ding a, pawlpi pan i khen zawh tawh kizui in ah teng thum pen tu kum in ah kinei ding in ah i lamet hi. Ahi zong tu laitak a sum om zah teng nih le a lang dektak nei hi hang, building sum cih tua hong zasak ngei. Tua ciangin ah pawlpi mission, humsel pan a i piakte ahi zongin ah, kamciam pan a i piakte ahi zongin ah, ngahna buppi tul sawmli le tul guk le za nih le sawmli le sagih le pia sawmli le pia khat hi in ah, tua ciangin ah zatna, mission ah i zatkhiatna tul sawmthum le tul li le za giat le sawmgiat le kua le pia sawmkua le pia nga kizang khin in tu laitakin mission sepna dinga i neih sum tul sawm le tul khat le za thum le sawmnga le giat le pia sawmthum le pia nga kinei lai hi. Tua ciangin ah media sum, media sum pen tu kum media update nadingin ah pawlpi pan a tul sawm le tul nga kikoih hi in ah, amau kum lui a a neih sum cian za guk le sawm le khat le pia sawm le pia sagih tawh amau sum neih buppi pen tul sawm le tul nga le za guk le sawm le khat le pia sawm le pia sagih hi in ah, tu nai tengin a kilamdangin i thei hiam thei lo hiam, hong update uh pawlkhat om maw? En i thei hiam thei lo hiam, thu tuam hi in cin, tampi hong lei khin uh maw? En ah hong lei thak uh tul sawm le tul li le za li le sawm sagih le nih le pia sawm nih le pia guk hong update, tu kum tu nai mahmah hong update un ah, tu laitakin tul le za le sawmthum le giat le pia sawmkua le pia khat sum cian nei lai uh hi. Tua ciangin ah i pawlpi sum gas man cin ah, datsi man cin hi ding ah a tuam ah a kizek, ama sian hong ziaksak pen pawlpi main sumpi panin ah tul thum a kithoh hi in ah, tul nih le za kua le pek nga le pia sawm le pia nih kizang khin in ah, sawmkua le li le pia sawmgiat le pia giat om lai ei. Inah kum lang sung i pawlpi mawtaw ten datsi manin hi a zang ci hi le kician kilawm maw. Tua cianginah numei lam, numei sumpi pen ngahna bup 1499 hi inah zatna 1400 ahih maninah 99 le pia 70 cian lai hi. Numei tangsum ngahna bup 2188 le pia 18 hi inah zatna bup 721 le pia 62 hi inah 1466 le pia 56 numei tangsum cian lai hi. Numei lawmbawm ngahna bup 6394 le pia 24 hi inah zatna bup 2833 le pia 64 hi inah 3560 pia 64 cian lai hi. Tua cianginah Sunday School lam ngahna bup 3202 le pia 67 hi inah zatna bup 2570 hi inah 632 le pia 67 cian lai hi. Tua ciangin a khangno sumpi ngah bup 1376 le pia 76 hi inah tul kizang inah 376 cian lai hi. Tua ciangin a khangno tangsum 2689 le pia 59 hi inah zatna bup 2259 le pia 1 hi inah 430 le pia 53 cian lai hi. Khangno lawmbawm ngahna bup 4024 le pia 35 hi inah zatna bup 3300 hi inah 724 le pia 35 cian lai hi. Tua cianginah gospel paite inah gospel fund, gospel paina pana ngah hong ki-ap sum, gospel fund sum i neih bup 1013 kinei hi ci. Tua teng hi in cin a tuama a thei nuam a ciamteh man lom le kei kiang kidong thei ding hi. Tua hi manah Pasian adingin i piakkhiat sumpite, Pasian ading i mapannate Topan thupha hong piaksak henla, ama gam zaih nading, i pawlpi ading, nang le kei in phattuamna i ngah nading Pasian minthanna dingin Topan zatsak ta hen. Lungdam ei. Lungdam, lungdam huai mah hi lo maw? Topan tuni ni pha hong pia. Inah vaipi khat man ta. Vaipi khat tawh suakta ta maw? Vaipi nih ngak lai. Tua ahih maninah mai nipi khangno hun pen bang dana kinei ding hiam cih leh, tua a gim a tawl teng zong gim ding tawl ding hi maninah, tua ni pen khangno bup fellowship an nekkhopna om ding hi. Nek ding pen bel gen lo ding. Bang hang hiam cih leh gen khol leng, kithei kha leh kithei ding a ciang maw, kitheisak lo ding, tua leh kithei lo ding. Tua inah, tua July 14 ni tua hi in cin. Tua leh tua kal hong bei to leh bang hi hiam, bang hi hiam cih leh ZBC a khawmpi maw. Dena i zaksa mah pen ZBC a khawmpi hong hi ding, ZBC a khawmpi pan i ciah lian teh camp hong hi ding. Tua camp ah pen minsin kideih ta hi ziau ei. Tua cianginah minsin kipia thei ta hi, mi pen mi 150 ding i kibook khengsa hi a. Tua sang tamzaw ding maw, tamzaw ding maw, gen thei lo i manah minsin kipia thei ta hi cih. A pia masa le a pia nunung kibang lo ding cih zazai veng maw. A pia masa ding kua? Ok, men a ciamteh pah vo minsin temten. Tua kei a ci pen. Ok, tua hi in cin. Lawphuai mahmah, khawmpi a kidem dingte zong ready ta inah, hih lai panin a hong zasak pen inah, mai nipi nite bek om lai hi maninah maw. Khawmpi ma ka cihna maw, khawmpi ma nipi ni pen mai nipi ni bek om lai hi maninah, tua la kipan, Lai Siangthote, drama-te, music-te, a tuamtuamte, ka gen khak lote, kiging ciat ni cih, kiging sate, i takinah rehearsal mawte, a taktak ding danah kithawi inah puak zaizai ta ni, lungdam ei. Hello, hello. I kikhop man ciangin ah kidem nading khuai-a kitaihsuak ding hi cih tua a thakin ah pulak ing. Tua tak ciangin ah, CK Khai in visa ngah hi guai, khutbetna tawh Topa tungah lungdam ko ni. In CK Khai in visa ngah in tulaitakin amah i worship leader nu, Siamah Cing San Lun in zong visa ngah ahih manin hong tonkhawm dingin tulaitak kingelsak laitak hi in, Topa in thupha hong piaksak ahih leh, July 31 panin August ni 5 ciang, camp le crusade a nei ding hi hang. Tua ahih manin thungetna ma pangkhawm ni cih a thakin hong zawn nuam ing. Tua tak ciangin tuni tak nai 8 in hih lai-ah concert nasiatakin nei ding i hih manin i vekpi in pai ni. MP te tawh zong ei Kawlgam bang hi leh ulian ahih manin kihopih ngam lo, a hun ngah ding uh hamsa mahmah ahih manin en va nohset in va hopih in i pawlpi ah in teeksak mahmah ding hang a, tua tak ciangin music siam i Kawlgam ah minthang teng tawh, tuni tak hun nuam ngah khawm ding i hih manin tua dingin kisa in kilawp thawi ciat ni cih Topa min tawh hong zasak ing ei. Lungdam ei, Topa in malkim thupha hong pia ta hen. Na sia, na sia, khutbetna tawh lungdam ko ni. Pa Suanno le khangnote la hoih tektek mai mah tawh. Nakpi tak lungdam hang ei. Vekpi in ding to ni. Shalom thum vei awng ding hi hang. Cim tuak kei ta hi manin ah. Shalom thum vei awng ziahziah ni maw. Man maw? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut bengin Topa phat ziahziah ni. Vekpi in tu kik ni. Tu sun hun in ah eite Pasian kammal tawh hanthawn ding Sia Khual, Sia Khin Sian Khual le a zang ding Kha Siangtho khutte sang lapin beng ziahziah ni in ah, Siapa sam hi ni. Halleluiah. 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 Maitai siusiau sa in ah i kimuh pen ka lungnuam a, i biak Pasian lungkim zaw ding hi. Amen. In ah a masa penpen in ah i biak Pasian sisan tawh hong tankhia in ah eite kilawm lopi vangam hong tangsak i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa tawntung ta hen. A nihna in ah i siate, hih tengah siate a vekpi in ah a min in zong hong lo khin nawn kei ning in ah a vekpi tung le upa makai vaihawmte, pawlpi mi, mimal khempeuh le tuni-a a khual a tualang kikhawm online panin ah hong kikhoppih mi khempeuh tungah i biak Pasian in ah thupha hong pia henla lungdam mahmah ing cih hong pulak ing. In ah ka mel a hoih bang lo in ah hong kithei lo bilbel. Ahih ciangin ah hong kipulak masa ning. In ah kei ka min pen Gin Sian Khual hi a, Tonzang panin ah khangkhia in ah ka pianthak khit ciangin ah Lai Siangtho sang kah kum 6 kah in ah ka sang man ciangin ah Shan gam ah mission kum 6 a sem mate mission a pai tu dong ka sep laitak hi ci-in hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah zi khat mate zi hong pia in ah a mel hoih mahmah, tua khit teh kei a dingin ah zong lam khat panin ah hong panpih thei mahmah khat hi in ah amah tawh Pasian in ah tapa khat le tanu khat hong pia hi cih zong hong pulak nuam ing. In ah nasepna tawh kisai tuni i hun pen section nih danin a pai ni in ah a masa in ah tawmkhat mate teci panna cih lian ai kei zongin ah kei sepna le Kawlgam ah mission i kisap zia mate tua pen i theihsa zong hi in cin, tawmkhat hong pulak nuam ing. In ah pawlpi in ah mission sepnate kong muh tak ciangin ah zong nasia sa mahmah in ah thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah kong hanthot dingin ah zong tua mission vai mah hi. Mission i cih sawlna hi a mate tua i sepna pen Pasian thu i mangna hi ci-in ah zong thupi kong sakna hong pulak nuam ing. In ah 2012 kum, kum 24 ka phak laitakin ah sang manin ah saklam panin ah Pasian nasem ding ka law ah ka na kipiakhia a, Kawlgam ah i ZBCM in nidang in ah i neih ahi Inland Mission for Christ ci-in ah IMC Zanggam ci vet se ni mate, nidang in ah IMC pen khamlam tengah inland sung bek a kihi in ah ko lai in ah pen Zanggam ah mun nih mun thum om in ah tua lakah mun khat a pha hi ing. 12 kum in ah ka law ka na tung a, a tomin gen leng tu kum 2018 ciang kum 6 sung kikal in ah Pasian thupha tawh piangthak kician mahmah a nungtolh lo dinga ka lamet mate kei, bangci amaute lamlak le a cing khat ka hihna tawh mi guk kituiphum thei hi cih zong hong gen nuam ing. Hih kong genna in ah bang hiam cih leh eite i sepzawhna hi lo a, Buddhist panin ah hong piangthak ding cih taktak pen ol lo hi. Amau zong ol lo sa hi. In ah tua ahih manin ah i thungetnate a mun a mun panin ah mate leitung bup ah pawlpi tuamtuam, a phuaiasi tuamtuam, biakna makaihna tuamtuam in ah kha mangthangte a ding ci-a i thunget a i kapnate, Pasian nasemte a ding ci-a i thumnate pen guaksuak lo hi ci-in ah leitung mun khempeuh panin ah ka law a ka sepna tungtawn le kei mapanna Pasian in a gah hong muhsaknate cing pang hi. Tua ahih manin ah i thungetnate, i nasepnate in ah guaksuak lo hi cih teci hih mun panin ah hong genkhia hi ning. In ah 2000 le 2014 kum in ah Kawlgam ah i theihtheihsa ahi census kinei in ah, tua census result tawh i et tak ciangin ah Kawlgam pen 86% Buddhist hi lai hi cih zong i lungsim ah ciamteh in ah thungetna hong phawk tangtang un cih hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh Christian pen kitawm mahmah lai hi. I tawm banah no bang hi zahzah US na tung mawk nai ciang ua ko na tawm beh lai kai ve ua. Ahi hangin ah Kawlgam ah Pasian nasepna i thahat nadingin ah Pasian in ah no teng hih mun hong puak hi. Amen. Halleluiah. A telsiam dingin Topa'n thupha pia hen. Tua ahih manin ah Kawlgam ah Christian pen RC a vek khempeuh a kigawm percent 6 khawng bek hi panin ah, tua lak panin ah percent 4 pen Muslimte hi in ah, percent 2 pen Hindute hi. In tua 86 kim bang om lai ahih manin ah nang le kei Topa'n hong zang ding hi. I gamah mate khamangthang tampi om lai hi. Tua ahih manin ah hih pen Kawlgam dinmun hi in ah, Kawlgam ah Pasian na zong tampi tak kisem in ah, a ciang a ciang ah a piangthak zong om kawikawi in ah, tuate pen eite i thalak nading hi ci-in ah hong hanthawn nuam ing. In tua khit teh kei mun le mual tawh kisai in ah hong gen leng, ka law pen nidang in ah galkap nasemte i tenna khat le galkap sung ahih leh ka law galkap zalian lam ahi zong galkap sungah a kihel kha peuh leh ka law pen a na sik kha uh hi. Tua ahih manin ah ei mi pen inn 10 khawng pha cin, mate pawlpi tuamtuam amah AG le Fulom in cin. In kei kibualna lian pen ci zen, ka zawi pen ci diam, mate kei tatna pen thu um lo, Pasian nasem, bang ci hi, Pasian thu a thei nai lote ci ding hiam, Khristian thei in ah Jesu gupkhiatna thu a tel nai lote mun ahi in ah, a dik ah minam li om ci ni, mate Shan-te lakah Shan, Pa-U om ding, tua khit teh Palawng, tua khit teh Danu, tua khit teh Taungyu ci in ah nam li om in ah, tuate lakah a kibual hi ing ci-in ah hong gen nuam ing. In tua kawmkal panin ah hih Shan-te nam khat lak panin ah Shan Danute innkuan khat hong piangthak hi ci-in ah, den a ka gen mate kituiphumte lakah hong pulak nuam ing. In tua ahih manin ah hih Shan lakah bang en ding ci leng, Pa-U bel tawm khat Pasian thu lamah honpi khat zong na na piangthak un ah, Pa-U Nichin bel Taunggyi ah om ci ni mate. Ahi hangin ah ka law kim ah pen Pa-Ute ahih leh a khuabup uh a Kawl biakna hi lai ci ni. Gammial mahmah ci ding hiam, gupkhiatna thu kisam mahmah lai ci ni mate, tua zong ka thungetna khat uh hi. Tua khit takteh a dik ah hih Danute le Palawngte lak bang pen thu um mi khutkuai a kisim thei lai ding hi. Tawm mahmah lai in ah tuate a dingin ah mapang ding hi hang ci-in ah hong hanthawn nuam ing. In ah a dik ah mate, a ka dih hi lo in a dik ah a thupi pen dingin ah thungetna tawh mapang khawm ni. Pawlpi in ah zong na mabante uh hong semto un la, mailam ah Gideon Mission-te ahi zongin ah mate, Pasian nasemte ahi zongin ah i sepna munmun panin ah hi lehang i vantung credit ding hi ci-in ah tua a masa in ah hong hanthawn nuam ing. In ah tuni i thalak khop dingin ah Lai Siangtho mun i sim ma-in hih USA ka muh dan cih lian bel hi kei in mate, hampha kong sak dan le thupi ka sak dan khat tawh hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian thu thei veve, vantung gam tung ding veve, US tung masate zong hampha sa ing. Amen. Bang hang hiam cih leh, bangci san ka hiam cih leh, double blessing a sangte hi uh teh. Amen. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah zong kinungta a, Kawlgam pan zong Pasian thu kisang thei a, mate, ahi hangin ah hih US leitang i nopna le lungnopna le mate luxury te khansa kawmin ah Pasian bia hithiat, Pasian phat hithiat, patauhna bangci ding hiam mate, ei Kawlgam zah in ah haksatna gentheihna om lo kha ding hi mate, i haksatnate om mah ding, kibang lo kha ding hi. Tua bangin ah na khansanate uh mate thupi sa ing, zong hampha sa ing. In tua khit teh a diakdiak in ah khangnote bang bel thupi sa peuhmah ing. Amen. Bang hang hiam cih leh khangnote, sangkah naupangte in ah hih leitung international level a na taizawh nading uh a hih USA om lo a kingah lo hi. Kingah kha mah ding hi. Zangkong ah kingah hi ve international sang. Kha khat in ah, mi khat in ah, sang naupang khat in ah tua sang a kah nop leh dollar USD 2500 tuition fee a piak kul hi. Tuni in ah ei tuate pia lo in ah Pasian in ah hih mun ah hong lam sangin ah mate, hih nidang ciangin ah i Zomi lakah makai ding ahi zongin ah, i pawlpi ah makai ding ahi zongin ah, i gam a ding makai ding bek tham lo, leitung makai ding i taizawh nadingin ah phualpi mate, kipat nading phual hong tun ahih manin ah hampha hong sa mahmah ing. Tua ahih manin ah buai loh dingte buai lo in ah, buai dingte i buai ding zong hanthawn nuam ing. Amen. Tu laitak pen kei bang ka tunna khempeuh ah mu kawikawi kai ve. Hih TV te bang gol peuhmah in ah, a nawl khat pan ah khat pau cih taka pau kei. Tua pen a nuai ah tai kawikawi in, tua pen naupangte in deih mahmah e maw. Bang hiam cih tel zo lo kai ve, game dan khat hi in cin mate. In kut cih taka khu kei uh, tua pen thangah luan, khut bang beng kei. Ka theih loh man hi zaw in cin mate, ka cih ciang. Hih khangnote a diakin ah mailam ah i kalsuan nadingte pen thupi mahmah hi. I mailam thu limci hi. Amen. Ahi hang, bangzah tan ah i mailam thu limci ta leh, Pasian tawh i kop kei leh, Pasian tawh i kalsuan kei leh hi thei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thu mahmah mate, Pasian mahmah thupi sak ni ci-in ah zong hanthawn nuam lai ing. Lai Siangtho simna nei ni. Pasian kammal i zahtakna in ah i vekin ah dingto ni, sau vei lo ding hi. Timote masa a lian 2 a neu 4na, hehpihna tawh ka nungah hong zuihsak un. Timote masa a lian 2 a neu 4. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. I vekin tu kik ni, lungdam ei. Khat veivei ciangin ah Topa na deihna hong theisak in kici thei hi. Tua pen cih ding mah hi. I innkuan a dingin ah, i pawlpi a dingin ah, mate, na khempeuh ah Topa deihna dot ding hi a, Topa deihna huampi in ah bang hiam cih leh dena i simkhiat kammal ahi, mi khempeuh in hotkhiatna ngahin ah thuman thutak a theih ding Pasian deihna hi. Amen. Hih i simkhiat kammal tungtawnin ah mimal kim tungah Topa in ah a diakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah tuni i kikup khop ding le i thalak khop dingin ah, mate, a thakin ah thathak a san hi ni in ah, i pawlpi pen mission lam zong hat mahmah in ah, tua mission hong pian theih nadingin ah, mate, thu pawlkhat tua kikum khawm ni. Sepna, mate, sepkhiatna hong pian theih nadingin ah ci-in ah, leitung i nuntak sungin ah i sep ding a lian pen in ah bang hiam ci-in ah tua kikupkhopna nei nuam hang. I nuntak sungin ah hih ci ngaihsut lehang, sepnop tuamtuam tam ding ve maw? Ukna tuamtuam om ding. Tun hih USA sang naupangte bang pen a sang kah pan uh a ukna uh le a ut uh pen kiteelsak pai in ah tua tawh kizui a pai ding hi mawk ai ve. Tua mah bangin ah i sepnop tampi om ding a, leitung thu ah pilna lamah i zuihnop tampi om ding a, BA, MA te i zuihnop om ding a, siavuan lainte i zuihnop om ding a, mate, tuate kawmkal panin ah bangin ah thupi ding hiam? Siavuan thupi mahmah ding hi. Tua tawh i kop theih ding a thupi mahmah khat om ding hi. Sangsia khawng thupi mahmah ding hi. Sangsia tawh i sep kop theih ding thupi mahmah khat om lai hi. Military sungah, galkap sungah, mate, USA galkap lianpi sungah i sep ding thupi mahmah ding a, tua zaliatna tawh, zaneihna tawh i sep khop ding a thupi mahmah khat om hi ci-in ah kitheisak phapha nuam hang. In, tu laitak ei khanghamte, USA uliante pen USA a dingin ah first generation hi-in ah, i haksatna zong tampi om ding, i kisanna zong tampi om ding, mate, inn le lo ding, i mawtaw bilte, i haksatna tuamtuam om ding hi. Himah ta se leh tua i sepnate, i hanciamnate kha khat sung na sem in ah, kha bei ni ahih kei leh i payday ni a zing ciangin ah pheksa in ah hong kikat lian bangmah cian nawn lo. Ka gen nop in bang hiam cih leh, leitungah i septe in ah bangtan kimang ding hiam? Leitungah i septe in ah bangtan kimang ding a, bangin ah sauveipi kimang thei ding hiam? A diakdiakin ah ei Zomite bang pen a to tata kideih ahi ve. Na khempeuh ah lam nih ta om hi. Mihoih om a, mate, a melsia dawimangpa zong om ding ahi ve. Mihoih om a, mate. Mipil om a, mihai om ahi ve. Vantung om a, leitung om. Pasian om a, dawi om. Na nam nihte kawmkawm kal lakah tuni-in ah ei teng pen, mate, lam khatah a luangkhawmte hi hang cih zong kitheisak nuam hang. Tua ahih manin ah i nuntak sungin ah i sep ding na lian tampi om a, tua leitungah i sep theih ding na lian tampi tawh i sep kop dingin ah bang hiam cih a kikum nuam hi zaw hang. Tua ahih manin ah ei mite den a i gensa mah bangin ah na pen a to kideih a, sauvei bang kideih a, mate, bangtan kimang ding hiam cih pen kilunggulh mahmah hi. Kei bang ka neu lai un ah kihaksa mahmah i ciang a, pheituam khawng i neih le pen a to mahmah kideih ahi ve. Mawtaw khawng i neih le zong a tam man a to mah kideih. Bang hang, hih in ah sauvei kimang hi ci hi. Tua leh leitung ka nuntak sungin ah ka sep khempeuh in ah bangtan kimang ding a, tua sangin ah a kimang thei zaw ding bang om ding hiam cih tua lungngai khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah sauvei kimang thei penpen ding nasep in ah Pasian nasep hi. Amen. Pasian nasep hi. Den in ah gen kai ve. Galkap mangpi sep kawm in ah i sep thuah ding a thupi mahmah in ah bang hiam cih leh Pasian nasep hi. Galkap mangte sem lo ding ci keng. Pilna siamna mate, higher education te hi, doctorate tampite, Pasian lam lo, secular lam a tampi la lo ding ci lo hi hang. La ding hi hang, nei ding hi hang, pil ding hi hang, siam ding hi hang. Tua teng khempeuh pen ei USA Zomite in ah, USA Zotate in ah Pasian tawh kop ding hi hang. Pasian nasep tawh kop ding hi hang. In ah i Zogam ah mate thupi ka sak mahmah i siavuante, Sia Pau Khaite cin in ah, Zosiamte, Zosiam Gospel mai ah in ah, doctor hi siavuan ahi ve, MBBS in ah Pasian nasepna pang uh ahi ve. A sep theih bang uh a, cinate huh ci dan khawng in tua pen lam tuamtuam kawmkal ah i kop theih ding thupi sa ing. Tua kawmkal pen a masa in ah mission nasep ding ahi zongin ah mate Pasian sawlna i sep dingin ah thupi sa mahmah ing. Tuma kha khat lai khawng in ah Google ah ka na en a, leitungah mihing mate a suak zah le a si zah cih pen zong no zong thei kha mah nute mate, kei i muhna khat hong gen suk pak leng, kum khat in ah leitungah mi tan 131 mate, 131.4 million suak hi ci hi ve. Kum khat in ah mi tan 55, Kawlgam population zah maw, tan 55 si hi ci. Tua khit leuleu ciangin ah nisim in ah mi teng 36 suak a, teng 15 si hi ci hi ve. A lang phialphial ta mate, a suak zah hi a lang pen si hi ci. Tu le tu ah zong a si si om ahi ve. Na dah kei vo maw, na hong lau kei vo. Si ding gen hi lo hi. Mate, in ah a tawm khat i gen nop ai om ai ciang ahi. Nai khat in ah mi 15,000 si in ah mi 15,000 suak in ah mi 6,316 si hi ci. Nai khat a mi si bekbek i et tak ciangin ah mi 6,000 lakah bangzah in tawntung nuntakna ngah ding hiam cih kuan gen thei hiam? Tua ahih manin ah i sep ding thupi hi. Mission thupi hi. Mate, mission cih viavua ahi kei zongin ah gupkhiatna ngah nai lo i tu i tate, i meltheihte, i u i nau sanggamte, i khuapih tuipihte, i gam mipihte, leitungah mi khempeuh i theihsak ding pen tua ei nasep ding hi. Tua pen kipumpiak a kuan pah phangphang ding cihna hi lo a, nasep theih Pasian hong piak talent tawh na pan theihna peuhpeuh tawh i pan ding hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Ka pianthak cil in ah, ka pianthak pen sauvei nai lo ci leng la sauvei veve cin, kum 13 khawng pha ta in ah, kei dinmun ka kingaihsut teh kum 16, kum 17 tangtang pen piangthak lo in ah, mate, om milmel khat pen a si hi leng aw, nuai dah huai mah sia ci-in ah kingaihsun kik kai ve. Tua mah bangin ah a laisai kei bangin ah a thei nai lo mi tampi om zen ding a aw cih ka ngaihsut teh Pasian nasep ding ka lunggulhna hong kipatkhiatna hi. Amen. Min le za tawh hi kei. Tuni-in ah hih teng kong din theih nading zong siapan zong hong thei ngei lo ahi ve, den a hong mu pan ci ni ei. Ya, mawte, ken bel zaza mumu online khawng pan. Ahi hangin ah min le za cih theihna hi lo in ah Pasian in ah, Pasian hehpihna hang hi mawte. In Pasian nasep ding ka lunggulh taktakna in ah nisima mi 6000 bang a site lakah khat bekbek kha honkhia zo leng, khat bekbek hell meilipi pan kaikhia zo leng, ka u ka naute zongin, ka sanggamte zongin bangzah ta in manpha ding a, bangzah ta in ah Pasian lungdam ding hiam cih ka ngaihsutna le mate pammaih ka sakna tawh a na kipiakhia hi. In ah den a ka gensa mah bangin ah 25 ka phak ciangin ah ka law a kuan in ah kum 6 phak hi mate. In i gen nop in ah bang hiam cih leh a thupi pen ah tuni in ah kha in manpha hi. Amen. Kha in manpha hi. Nam khat in gen dih ci lehang mihing kha in manpha hi. Tuni in ah khat veivei mihing ci le sa i hihna tawh, mihing khat ka hihna tawh, ka hihna teng ka kingaihsut ciangin ah thangah huai in ah bangmah om lo. Kuamah theih lohna mun khat ah hi ken kan kei pang kei cih dan khawng ahi zong a, mate, i nasepna buai mah haksa sa kei ka laisai ci. Ei le ei i kimanphatna, i manphatna i kitel ding thupi sa ing. Ci le sa tawh bangmah ka hi kei zongin ah ka sungah a nungta kha pen manpha hi. Amen. Tua kha i manphatna pen a telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Piansakna i et tak ciangin ah Pasian in ah, Piancilna a lian 2 a neu 7 ah bang na na gen hiam cih leh, mihing kha, mihing sungah mate, Adam sungah a hu hong muam hi ci, a kha hong muam in ah, tua Adam in ah the living soul ci ahi ve. A nungta kha hong suak hi ci. Hong nungta hi ci. Ei Zolai in a sim pak lehang, Piancilna a lian 2 a neu 7na, leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi ci hi. Leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi ci. Tua ahih manin ah Adam pen Pasian in ah a bawl khit ah a lupsak ngiungeu khit teh ci zen dih hiam? Mate, a lup laitakin ah kha om nai lo. Pasian in ah amah a sungah kha a muap masiah, nuntakna hu a san masiah pen aman man a nei lo ahi ve. Bangmah kimanna om lo, tua lei hi lel hi. Tuni in ah hih tengah i tut liuliau hangin ah ka sungah kha om nawn kei leh ka manphatna om lo a, hong it mahmah ka zi in zong ni thum khit teh hong nam zo nawn lo ding hi. Bang hang? Namsia ta hi ve hang. I manphatna i kha hi. I ki-itna in ah i kha hi. Kha ki-it hi te hi hang ci zen ding hiam maw taw. Tua ahih manin ah Pasian in ah i sungah kha hong muam a, tua kha in ah tuni in ah nang le kei i nuntakna hi a, i manphatna hi. Tua khit takteh Pasian pen, Pasian in ah mihingte pen i theihtheihsa hi a, a thupi mahmah ahi hong bawlna in ah bang hiam cih leh, amah tawh ki fellowship ngiat ding, kilawmtatna nei ngiat ding a Pasian in ah hong bawl hi. In mihing le vantung mite pianzia i et tak ciangin ah kilamdang mahmah hi hang. Vantung mite in ah Lucifer in ah Pasian hong phat laitakin ah Pasian phatna, Pasian biakpiakna ah vang nei mahmah, thupi mahmah, Pasian a phat ziahziah mi vantung angel hi a ci ni mate. Vantung mi khat hi a. Ahi hang hong khialh lian teh pheksa kei cih lungsim hong neih lian ciangin ah koi teng hiam khat kidenna ci ni. Amah i dinmun panin ah kihemkhia in ah tuni dongin ah hehpihna ngah lo hi. Ahi hangin ah Pasian in a kha a muap ahi mihing Adam in ah Pasian kam, Pasian thukham hong palsat ciangin ah bangci hiam cih leh, Pasian in ah amaute adingin ah hotkhiatna lampi hong hong a, tuni in ah eiteng khempeuh in ah tuni hih munah i kikaihkhop theihna in ah tua Pasian in ah eite i hu, i kha manpha a sak man hi ci-in ah tua kihanthawn nuam hang. First Adam ahi Adam hangin ah sihna hong tung mah ta se leh, second Adam ahi Jesu Khrist hangin ah tuni in ah eite in ah hinna tawntung nuntakna a ngah hi hang. I kha in ah a nungta hi ci-in ah tua kihanthawn nuam hang. Mihingte i ngaihsutna ah en dih ci lehang, en kha pammaih kisa lo zaw in ah khat veivei i min le zate, i ci le sate pammaih kisa zaw. Nungak hoih mahmah khat, tangval hoih mahmah khat si leh ka laisai pammaih si e aw, a banga zang tuan mawk ding. Tangval hoih mahmah khong si ziau ka laisai, mipil mahmahte si ka laisai, a pilna pammaih si e aw. Hi mah, mate leitungah a pilnate kizang kha thei ding hi. En pen a pualam, a puatham mihing in ah ki-en zaw a, Pasian in ah pammaih a sak in ah kha hi. Amen. Pasian in pammaih a sak kha hi. Mihing khat i kha in ah tua sisan tawh kisukha lo a, tua sisan thu thei lo a, gupkhiatna ngah lo a, hell gam zuanin a pai simin ah a kha kun den i Topa hi. Halleluiah. I Pasian in ah tua mihing khat kha pammaih sa hi. En i hoihnate, i pilnate pammaih sa zaw mawk hi hang. Tua Pasian i muh theihna lungsim, Pasian i itna lungtang i neih masiah pen mission nasep khong a kilunglut zo ding hi lo hi. Mihing khat si in ah, a kha in ah hell lam a zuat simin ah, aw, ci-in ah a kha kun a, a kapkap a khasia pen i Topa Pasian hi. En bel, aw, si bai sia ci zong mansak ziau. A nung a ma kan nawn lo, thei nawn lo, man hi ziau. Tua mah bangin ah mihing khat in ah gupkhiatna a ngah simin ah a na heh a, a na livia vua ci zen dih hiam? Satan mate. A na heh, a na thangpai den pen Satan hi. Dena ka gensa mah bangin ah na khempeuh, mun khempeuh ah nam nih ta om hi. A pil om, a hai om, a siam om, a siam lo om, a hoih om, a hoih lo om. Pasian om, Satan om. Pasian i mission om, Satan i mission om. Mi khat in a gupna a ngah tak ciangin ah a lungdam a, a na maitai siusiau den, mate, i biak Pasian hi. A na maigum den pen Satan hi. Tuni in ah, mate, tua Satan pen a maigumsak dingin ah Topan hih tengah om mimal kim khat ciat i panmun tekah thupha hong pia hen. Pasian thupi sakte thupi sa in ah, Pasian deihna, mate, dena i simkhiat Timote masa a lian 2 a neu 4 ah, mi khempeuh in gupkhiatna ngah in ah thuman thutak a theih nadingin ah mapang in ah hi lehang, Satan pen va dodo kul lo. En Pasian thu mang in ah, mate, en Pasian deihna bangin kalsuan leng amah pen amah tumtek a na na lungham kei ahi ve. Hih va do kul peuhmah lo. Pasian thu mang in ah, Pasian thupi sakte thupi sa in ah, Pasian deihna bangin kalsuan leng Satan pen a zo khin hi hang. Amen. Tua ahih manin ah mi khat in ah gupkhiatna a ngah simin ah a heh a thangpai pen Satan hi. I tel theih dingin ah, mate, lam nih a om den hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah kha thupi sak ding hi hang. Kha ka cih ciangin ah mihingte i kha hi a, gupkhiatna ngahsa khate pen lungdam i kohpih ding hi a, mate, a ngah nai lo kha mangthangte ci-in hi, lam khat panin ah. Kha mangthangte, Pasian sisan a theih nai lo, Topa Jesu sisan tawh a kisukha nai lo mite i hotkhiat ding pen nang le kei i vaipuak hi. Tua i hotkhiat theih nang, i kalsuan theih nadingin ah na khatpeuh i thupitna thei lo in ah ama i manphatna kitel, manphatna thei lo in ah ama i thupitna kitel lo hi. Tua ahih manin ah kha thupisak ding hi hang. Peter nihna a lian 3 a neu 9na sim pak leng. A lian 3 a neu 9na bang na na gen hiam cih leh, B-na hong sim ning a tawpna lam. Note khat beek in siatna thuakkhak ding uh deih loin na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin Hong pai nai lo, hong pai nai lohna pen note hong khualna hi zaw hi ci hi. Leitung mite hong khualna hi mate. Eite khat zongin leitung mite khat beek in ah gimna lianpi, gimna i thuak ding a deih lo Pasian hi. Leitung mi khempeuh in ah tua kha hotkhiatna, tatkhiatna ngah in ah amah tawh tawntung manna i om ding pen a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah kha thupi sa hi. Pasian in ah kha mangthangte thupi sa hi. Eite i nuntakna khatvei ki-en pha kik lehang, en bang thupi sa i hiam? Leitungah mizawng penpen nangawn in ah zong ci ni, tadawngza khat in ah zong iPhone thupi sa in ah, gentehna maw, tadawngza khat iPhone thupi sa in ah a lungtum nak leh nei zo ding hi. Na khempeuh na thupisakna in ah nang hong tuamcip ding a, tua in ah hong hi zosak ding hi. Pasian na thupisak leh Pasian thu sungah na nuamsa ding a, tua in ah nang hong lamlak ding hi. Pasian i tatkhiatsa, si tawh leisa kha mangthangte thupi na sak leh na hi zo ding a, thungetna tawh na panpih zo ding hi. Na khuk hong na nawn lo ding hi. Amen. Kha mangthangte adingin thu na nget ciangin ah na khuk hong na nawn lo ding hi. Amen. Tua ahih manin ah thupi i sakte kihi zo a, tua thupi i sakte lakah hih leitung nate thupisak lo ding ka cihna hi lo a, leitung nate tawh, pilna siamnate, hauhnate tawh kop in ah Pasian adingin ah kalsuan ding hi hang. Kha mangthangte hotkhiat nadingin ah kalsuan ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua khit tak ciangin ah mihing i thupit penna, den a zong i gensa hi in ah, mihing i thupit penna kha hi. I kha om nawn kei leh kinungta lo a, mate, bangmah kithei nawn lo. Gentehna in ah, tu mahmah in ah kei hih teng panin ah Topa Pasian in ah ka kha hong la lian hi leh hong puk baulel dingin hong vui ding na hi ve ua. Bang hang? Ka sungah kha om nawn kei leh ka pumpi in ah a mawk napi hi. Tua ahih manin ah i kha thupi mahmah hi. Kawlten bang na ci hiam cih leh, nga ti ngapi lo lo ya le, lu ti lu pi lo lo ma yau ci hi. Ngasa si leh ngapik kibawl thei hi ci. Lawmte khat in ah ngapik pen bangci pahtawi hiam cih leh, na pik zong uih napi in namtui na khak nei ci. Uih napi in namtui na khak nei ci. Ngasa si leh ngapik in kibawl thei lai a, mihing si leh bangmah in kimang lo in ah han ah kivui lel hi, lei suak lel hi. Kawlte bang ci leh kihaltum lel uh hi. Bang hang? Man nei nawn lo. Tua ahih manin ah na sunga om kha le ka sunga om kha in man nei hi. Mi khempeuh sunga om kha in man nei a, tua mi khempeuh sunga om kha in ah gupkhiatna a ngah tak ciangin ah man nei zaw lai hi. Amen. Tua mi tampite khate a kaikhia ziahziah ding, a honkhia ziahziah dingin ah ZBCM Tulsa Topan thupha hong pia hen la, hong zang ta hen. I sepna tampi om a, i sep lai semsem na ding hanthawn nuam ing. Koi mun koi mual ci keng, Kawlgam bek hong hi ci keng, mun khempeuh ah Topa a thei nai lo ahi peuh leh Pasian lungdam ding hi. Amen. Tua kha i manphatna i tel kei leh kisem zo lo ding hi. Tua ahih manin ah kha thupi hi. Mate, i kha, kha mangthangte i kaihkhop ding thupi hi, ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua khit teh hih kha mangthang i thupina pen Lai Siangtho in ah bang na na ci gen hiam cih leh, Marku a lian 8 a neu 36 le 37na sim pak leng. Mark a lian 8 a neu 36 le 37, i theihtheihsa zong hi in cin, i kinosuah nadingin ah sim kik leng. Mi khatpeuh in hih a leitung nuntak, leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Ama nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam ci hi. Mi khatpeuh in leitung buppi ngah in ci hi maw? Ama i nuntakna suplawh leh bang phattuam ding hiam ci. In Manglai ah bang na, Manglai KJV ah bang na gen hiam cih leh, ama i nuntakna a cihna munah his own soul ci-in ah na na gen hi. I nuntakna, den a ka gensa mah bangin ka nuntakna ah thu gen in ah, Pasian thu gen in ka om theihna pen ka sungah kha a om in ah, tua kha hang a nungta ka hi a, tua kha om nawn kei leh nungta lo ding hi. Leitung khempeuh ngah phial zezen dingin ah hell khia mawk zen, ko Tonzang pau in ci leng. Hell khia zezen. Tua teng ngah ding hi mawk, nak nop dih ven leitungah. Leitung khempeuh ngah ding. Ahi hang, ahi hangin ah i kha nuntakna, na kha in ah gupkhiatna thu a ngah kei leh, tawntung a ngah kei leh, bang phattuamna om ding ahi hiam ci. Bang tawh tua tawntung nuntakna lei thei ding i hi hiam ci. Tua ahih manin ah leitungah na tuamtuamte thupi a, tuate i tungah hong influence ding a, hong tuamcip ding a thupi pen in ah Pasian kha i manphatna tel ding a, Pasian in ah eite sungah hong ngop i kha i manphatna i tel a, tua gupkhiatna thu i san leh nang in ah hih leitung khempeuh sang a manpha zaw hi teh cih kitheisak nuam hang. In ah i gei-ate kiangah leitung khempeuh sang a manpha zaw hi ci ei lawm ci-in ah kibeng theuhtheuh dih ni. I man i kitheih khit tak ciangin ah, mate, i thupitna hong om ding hi. I lungneunate pen hih leitung maimai hi lel hi, mate. Nang i man na kitheih takteh thupi ding hi. Manpha lo mahmah kai ciah hoih a kisa kai ve, den a kong gen dan a. Hoih mahmah napi in ah kithei khol lo ka cih hang, manpha kisa lua kai ciah hoih kisa hing. Pasian hang hi. Amen. Pasian hang hi. Topa in ah ama i a tapa neihsun hong pia in ah tua ka sanna hang a a hoih hi ngei. Amen. Tua khit takteh den a Marku sung i gen en suk hi lehang, hih leitung khempeuh na ngah zongin ah ci. Hih leitung khempeuh cihna tawmkhat en pak lehang, leitungah na manpha tam mahmah ding hi ve maw? Ei Kawlgam bekbek pen en lehang, leitungah ruby hoih pen Mugoh suang hi ci ve, Mugoh pan a piang hi ci ve. I Zokhi i cihte mate, Zokhi i cihte pen Tanai zang panin ah nung lama Kawl galkapten KIA te a hawlkhiatna mun uh mate, Tanai zang panin ah i pu i pate a ten lai uh a a na hualhual uh, suang nam khat ahi ve. Bang kici pak hiam, tel pak keng in ah a min. Payin Cauh ci mate, Payin suangte hi. En i Zokhi manpha ci diltel ciau lele maw? A taktak a Payin Cauh hi in ah a manpha mahmah hi ve. Ka gen nop in bang hiam cih leh, Kawlgam bekbek en in ah, Kawlgam leisung sumpiang bekbek en lehang zong nasia mahmah ta hi mate. Tua bek hi lo in ah hih leitung level a, Middle East lama mate, Saudi Arabia lama sathau piangte i man, hotelte, i Pu Do Nang i neihsa lamsate bekbek zong ngaihsun leng tawm lo hi ven. Tua teng khempeuh, leitungah omna khempeuh na ngah zongin na kha nuntakna, ka kha nuntakna, hotkhiatna, gupkhiatna, tatkhiatna, Jesu sisan hangin ah tatkhiatna ka neih kei leh bang tawh lei thei ding ka hiam ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a manphate hi hang. Amen. A manphate hi hang. Ei le ei kithei ding hi hang. Tua ahih manin ah hih leitung khempeuh sangin ah a manpha zawte hi hang ci-in ah kitheisak nuam hang ai hang. In den a i gen ban tawh tawmkhat zomsuk lehang, mission tawh kisai in ah mate, Pasian nasepna ci-in mission bel a tom pen in gen leng ei thu-um mite in ah zong mission kinei a, galkapte in zong mission nei a mate, tua pen a man in ci leng sawlna hi lel hi. Awl mahmah in ei pau in ci leng mate, sawlna. Bang sawlna? Khristian nuntakna sep ding sawlna hi dia. Galkap sungah leh military sungah sep ding sawlna, tua va do a cih leh ut in ut kei leng thah tawh in tai na kap ding hi na lai ve. Ut thu hi nawn lo, mission i cih teh. Mate, vei thu cih bek zong hi nawn lo. Sep loh phommawh thu, sep ngiat ding. Kipumpiak ding cihna hi lo, hi zenzen lo a, sep kop theih Pasian hong piak talent tawh i kop khop a i sep ding thu hi ci-in ah zong kitheisak nuam hang. In den a mission lam tawh gen lehang, USA pen mission hat mahmah hi ve. Pasian thu zong hat mahmah. Nidang pek panin ah Jackson te khawng dente gen thuah to lai ni in ah, na cimta teu zong un ah ken nuam hong sa gawp ning in. Adoniram Judson te, Khup Topa te khawng pen hih USA te mission hong khahkhiat uh hi. USA in mission vei mahmah i cih sa mangin ah, amau i budget zatna a tomkim khat en pak lehang, USA a sum zatna tawm khat mate en pak lehang, billion 16 pen gualnopna kizang hi ci hi ve. Billion 16 pen gualnopna kizang hi ci. Gualnopna cih ciangin ah kei bang ka zakzak leh bang a, casino ci a, casino ci a. Leitung nopna nam khat ci ni mate, tuate khawng hi pah dia. Hollywood lamsang khawng mate, Pasian tawh kihel lo nopna, leitung gualnopna lam bekbek ah billion 16 kizang hi ci. Tua khit takteh billion 2 pen khualzinna travelling in ah kizang a, billion 325 pen ganan in kizang hi ci se nai ve guai. Ganan. Zawhngeu an khawng mate. Ui an khawng. Inah USA ka tunte ka ui sa duhna bei. A ci tampi om ai ve. Kei ci hi lo ai maw. Ken bel tungleng khat khawng. Hih sual sawm lai ci ci nin i ciamnuihna hi na. I ciamnuihna hi na. Ganan in ah billion 325 kizang ci ai ve. Inah mate, ei muai tari san ci na lumna tung khawng lumsak ngiungeu le luh mate nop tuak ci ci phial ding hiam. Kawlte bang hi leng ka naung bawa USA ah ganhing hong suaksak hi ci leng mi sang bang nop zaw phial le maw. An la zong kulo kipiapia lel. In ganan in ah 325 kizang hi ci. Tua khit tak ciangin ah mawtaw ka tuanna khempeuh ah ka muh det kei pen bang hiam cih leh PK. A kuakua in ah hai ciauciau. PK man bekbek in ah kum khat in ah mate, dena i gen teng pen kum khat a sum zat na. PK man bekbek in ah billion 304 man hi ci ei ve. Billion 304 man PK kilei hi ci. Zezen na khau zong to sa ing ci na puai. Inah i gen nop bulpi inah mission hat i sak mahmah gam ahi USA inah billion 145 pen kum sim inah gam pualam hi pusuaksak inah mate nasepna inah zang uh hi. Billion 145 PK man zah pha lo hi. PK man zah pha lo hi. Ui an man zawh ngeu an mah pha, an man zah pha lo mawk ai ve. I zahtak mahmah mate. Inah tua pen thupi lo ka ci nai kei, thupi mahmah hi mate. Inah tua i theih pong ding inah ci ni ei, i gen hi inah. Ei zong i sepna tuamtuam ah Pasian a dia ma i pan ngiat ding pen thupi sa hi. Bangbang hileh hih teng i tunna pen Pasian hong lapsangna hang hi a, ama a ding inah mate bang piakhia kik ding hi hiam? A gupkhiatna thu hong sangsak lai, USA hong puak lailai, double blessing ka cihcih tua hi ve. Tua kawmkal Topa in ah tua teng hong ngahsak khit takteh ama a ding inah bang i piakhia zo hiam cih tua tawmkhat mate i ngaihsut ding inah kihanthawn nuam hang. Inah Topa Jesu in zong, dena i gen teng pen Pasian inah kha thupi a sakna hi a, Topa Jesu mahmah in zong Pasian mah hi mah bang inah kha thupi sa hi ci-in ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i origin pen mate, ei hih tengah om tu zihziahte i origin pen khamtung Zogam ahi ve. Tua mah bang inah Topa Jesu amah i origin, a om hi, a omna, amah i mun le mual pen vantung gam hi. Vantungah amah i tokhom tungah a tu i Topa Jesu hi. Tua hamphatna, tua teng khempeuh nusia inah nang le kei leitung mi khempeuh i kha honkhia ding inah, singlamteh tungah hong kikhai ding inah hong paikhiatna inah kha mangthang, mawhna sunga mate, Satan khemsa a om mite a tankhia ding inah hong pai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in kha thupi sa hi. Kha thupi sa lo hileh hong pai lo lel ding a, ka thumang lote a ut ut a nuamnuam un ta lel hen aw cin hong khahkhia leh zong amah kua in taya suai zenzen ding. Mate, Pasian in ah hih mite i nawn kei ngei pai hi, den I guess a vantung mite dan in ah hell gam ah mate, meikuang meilipi ah pai lel uh hen aw cih leh zong amah pen taya a suai ding om lo ahi ve. India pan a PK in bel Pasian taya suai zenzen mawk ven maw? Khui khat ah. Ahi hangin ah Pasian pen mawhteh khialhteh ci-a a mawhsak thei ding om lo hi. Hi mah ta se leh aman tua ci ngaihsut lo in ah nang le kei mahmah hong itna hangin ah mate, leitung mite hong itna hangin ah Jesu mahmah hong pai in ah eite khate, kha mangthangte honkhia dingin ah hong pai hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua thu a ngah mi peuhmah in ah imcip lo hi. Amen. Tua gupkhiatna thu a sang mi peuhmah dai dide in om nawn lo hi. A sungah om thu hong phulkhia in ah Topa hoihna a tuahtuah a muhmuhte kiang gen hi. Amen. Tua mah bangin ah tuni-in ah Pasian hoihna le gupkhiatna thu i sannate, Pasian hong tatkhiatna thute lo ngal bang thu sutsut nawn ding i hi hiam ci-in ah zong kihanthawn nuam lai hang. In ah hih munah Jonah i bat khak loh ding thupi sa ing. Mission sepna ci phial zen ding hiam, ahih kei leh Pasian i nasepna khamangthangte zonna ah Jonah i bat khak loh ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh Jonah in pen teeltuam nei ahi ve maw. Hiate ko Israel minamte hong susu hong sualsualte kiangah Pasian thu gen nuam keng ci dildel ahi ve. Ahi hang Pasian in ah a teel a geel, Pasian geelna i omna leh Pasian geelna hi leh hong piang ni cih bel tua i upna hi in cin. Ahi hang i nuntakna ah mihing khat ahih nak leh a man nei hi a, tua amah i manphatna pen i kilatsak ding le i kaihkhiat zawh ding, i hotkhiat zawh ding pen Khristiante i mawhpuak hi, Khristiante i mission hi ci-in ah kitheisak nuam lai hang. In a nihna in ah thulu thum bek hi in ah, a nihna in ah thu um mite nuntakna mate i sep ding lian pen in ah dena sawlna mah hi ci-in ah gen nuam lai hang. I sep ding lian pen in ah Mate a lian 28 a neu 18, 19, 20na le Acts, Sawltak a lian 1 a neu 8na na na gen a, tua lo mun dang mun thum ah zong na na gen a, hih Topa Jesu vantung gam a na kah ding ciangin ah a nungzuite kiang a sawl thu in ah mission mate a sawl, Kawlpau in ah mahasikainchhet ci-in ah mate, ei pau in ah tel, gen thei pa, vaikhakna lianpi ci dia, vaikhakna thupi pen mate in ah tua a na genna hi. In ah i sep ding lian pen in ah tua hi a, tua tawh kikalsuan ah i kuan ding hi. A utten sem ding cih hi zenzen lo a, hih note pai kawikawi unla mate, leitung mi khempeuh ka nungzui suaksak un ci hi. Sawltak a lian 1 a neu 8na, bina lam en pak lehang, Jerusalem gam, Judah gam, Samaria gam le leitung mong dongin ah kizelsak un ci hi. Tua pen tuni-in ah nang le kei i mawhpuak hi zenzen hi. I siate bek i sep ding hi lo a, Topa Jesu gumpa honpan sang ing na cih nak ahih leh i sep ding lian pen in ah tua mission mate Pasian sawlna i sep ding hi. Tua pen a thupi mahmah thu hi a, tawntung kimang ding nasep hi. Amen. Tawntung kimang ding nasep hi. Mission nasep khawng pawlkhat in ah tu le tua a gah kimu pah ziauziau ding sa in ah mate, a gah at ziauziau ding, mission a ding pang ka hih teh Pasian in ah thupha hong pia ding ci zong hong pia kha mah ding hi. Zong hong pia khin lai ding hi. Tua sangin ah a lianzaw in ah tua na piakkhiatna mission ahi zongin ah tua na thungetna mission in ah tawntung a na man ding na credit hi ci. USA lamah mate credit cih pen thang mahmah in ah tuamtuam a min cin kei i theihna cin hi mate, credit hoih hoih lo i cihte hi ding a, tua i sepna tungtawn panin ah Pasian in ah ei ate i tan ding mate i vantungah tawntung nuntakna, tawntung a i man dingte pen hong na kholkholsak hi ci-in ah zong kihanthawn nuam lai hang. In ah tuni-in ah a diakin ah thu khat ci leuleu ni mate, i kihanthawn nop thu bang hiam cih leh, Pasian in ah amah phat ziahziah ding pen a lunggulh ngiat hi. Amen. Ei phat ma-in ah zong mate, ei phat ma-in ah zong vantung mite in amah pen a na phat ziahziah, a phat tak ngiat Pasian, a pahtawi tak ngiat Pasian hi. Tua pen ei phat ziahziah ding zong hong deih a, ama thu, ama sawlna i mang ding zong deih hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Phatna ciang bek hi lo a, Pasian biakpiakna ciang bek hi lo a, i nuntak i kalsuanna khempeuh ah ama i sawlna, ama i hilhna, ama i lamlahnate i man ding thupi hi. Tua nam tampi lakah khat ahi hih Mahasi Khainchit ahi mate, Topa Jesu vaikhakna thu lianpi pen zong nang le kei i man ding thu hi. Kei member khat hi ngei ci mi ngiai lo a mate, siaten sem lel in ci ahi zong a, missionary ten sem lel in ci ahi zong a, i cih ding hi lo a, na om phual panin, na tut phual panin thungetna tawh ahi zongin ah, i ma i pan ding pen tua hong hanthawn nuam ing. Inah hih mission lam tawh kisai inah mate, Paul i nuntakna tawmkhat en lehang. Paul in pen Pasian thu hih gupkhiatna thu gen pen a na suai ngiat hi mawk ai ve. Gen lo in om leng om thei keng ci hi. Amen. Pasian thu gen pen gen lo in om leng, hih gupkhiatna thu gen lo in hi leng ka om nuam lo hi bang ci phial zezen ai ve. Khangnote cih dana, love sick a cih dana gen dih hi leng, Paul bang pen gospel sick hi mawk dih ai ve. Pawlkhat inah sang kah zo lo ci, bang hang ci, love sick ci ziau nong e. Ka theihtheih teh a zawlgau vei na hi ci khawng maw. Inah ei pau in gen leng zawlgau vei ai ve. Paul pen mission gau vei a, na hi ngiat hi ei. Mission gen kei, hih mission thu cin hih gupkhiatna thu, Topa Jesu i singlamteh thu gen kei leng om thei lo hi ci phial mawk ai ve. Tua mah banginah aman a gengen a sutsutna hanginah tuni inah mate hih laikhakte tampi tak i neih theihna hang hi. Tua bang hi kei leh tuni inah mate Paul laikhakte kimu kha lo dih hi. In lam khat leuleu paninah leitung mite ci phial ding hiam, mi tamzaw inah hih leitung mah thupi sa inah, pilna siamna thupi sa inah, tan 10 ei Kawlgam tawh genteh dih bang hi leng, tan 10 ong khat taktak inah Pasian a dia kipiakhia inah Lai Siangtho sang kah ni ngei ci peuhmah leh ka laisai veivai haisia kicih san ai ve. A pil tata inah Pasian a dia kipiakhia mawk le pen kideihsak khol lo, nu le pa mahmah in zong. Bang hang? En sau mu lo. Tawntung ciang, thu um mi hi napin tawntung ciang en zo lo. Ka cih cianginah tan 10, bata 10, gong thu khempeuh inah Pasian na sem zuahzuah ding cihna hi zenzen lo a, Pasian i thupisakna mate, Pasian a masakten, mipil misiam khat inah Pasian masak zenzen bang hileh a nungaten bang thapia ding hi lo inah pammaih sia khawng peuh ci lai maw? Tua inah khamangthangte i manphatna pen i tel loh hang hi cinah zong kitheisak pha nuam hang. Tua ahih maninah a masa inah i gen thu inah bang hiam cihleh kha inah thupi hi, Pasian inah kha thupi sa hi. Tua kha thupina thei lo inah bangmah kisem thei lo ding hi. A nihna ah leitungah i sep ding lian pen le tawntung kimang inah bang hiam cihleh Pasian nasep hi. Pasian sawlna manna mission nasep hi. Khamangthangte kaihkhopna hi cinah kihanthawn nuam hang. In tua khit takteh a thumna inah mate bang gen nuam i hiam cihleh mission nasep inah man piak nasep hi cih gen nuam hang. Man piak nasep hi ci. Mission nasep inah man piak nasep hi ci. Gentehna inah i pawlpi bang inah tun dena ka muhna tampi tak sepna nei i ve maw? Mission hi khamangthangte a dia. Tua pen sem ni ei cih ziauhna zong hi thei ci ni. Thungetna tawh zong hi thei. Tua i thunget dia i hun piakna zong piakna khat hi pah hi. Sum le pai i piakna zong piakna khat mah hi pah hi. Mate, in tua ahih maninah ol lo hi. Lam khat paninah Pasian nasep inah ol lo hi. Siaten zong thei in cin. Ei tha tawh sem ding hi leng kiteel masa lo ding hi. Kei bang pen lawmte khat in bang ci hiam cihleh, nang koi ah om ci, ka law ah om hi ngei ka ci. Ka la dildelna bang hihna yang cihsan mawk ahi ve. Thupi sa khol lo dan in te man. Tua dildelna bang hihna ya cihsan. Ahi hang ken thupi sa kai cia kei a dia haksa lo hi. Mate man piak nasep hi. Dena ka gensa mah banginah Kawlgamah 1813 kum inah missionary hong pai ahi. Ei Tuiphumte a dinah a diakdiak inah Adoniram Judson pen USA te hi. Mate, Carson te khawng, i Khup Topa te khawng pen USA te hi. Tuni inah amau dinmun ah om dingin kingaihsun leh tuma kum 200, tuma kum 100 lai inah USA nuntakna le khamtung nuntakna etkak ding inah teel ding hileh ei teng lakah a teel ding kua i om tam? Kei mahmah zong teel lo kha ding hi. Carson te Khalkhang tun uh a bang puansilh dan nangawn thei nai lo ci ve, ei khamtung mite. Ka cih ciang i niamnate mate, i hih theih lohnate a gen ka hi kei a, i mission pute hong piakkhiat, hong sunkhiat, hong vawh khaicite manphatna teng theisak nuam ka hi zaw hi. Puan nangawn silh thei nai lo. Tonu in ah a hapak nei pen a mu nuam a kun ci ta lang hiam. Tua lai dinmun ah a om te a dingin ah hong kipiakhia US gam nuam, tua lai-in zong nuam lel ding hi ama khomkhom in ah. Tua teng nusia in ah Zomite, Kawlgam mite, leitung mun tuamtuam ah mite a itna hang un ah hong kuankhiate hi uh. Dawi vet lo ahi maw? Tua i huhau teng tawh Kawlgam in, Kawlgam, Jackson thu mate gen nawn kei in ah, ei Zogam a mission te i thu tawm khat gen beh leng, a thu hi kei in ah, tua i huhau teng mate gen beh lehang. Tuni in ah, tuma kum za val lai in ah Carson te, Cope te hong pai lo hi leh, ei hih tengah tu zihziah teng in ah Pasian i phat thei mah ding hiam ci-in ah khat veivei lungngai ka hi ve. Kei mahmah, ka nu ka pa, ka unau, ka sanggamte in hih mission te hong kuan lo hi leh, USA leitang mah nuamsa zo ung ei, hia Zogam ken bang lak a teel ngap kei ung ei ci-in ah hong kuan lo hi leh, bang i ci tam? Hong kipiakhia lo hi leh bang i ci tam? Ahi hangin ah Pasian thupha tawh, Pasian hehpihna eite tungah hong luang a, hong kipiakhia un ah, haksa mahmah hi ta se leh hong kuankhia un ah, eite a dingah amau i nuntakna, amau i man hong sungkhia uh hi. Amen. Tua hangin ah tuni in ah Zomite USA khawngah i tut zihziahna, mate Pasian i phat ziahziah theihna pen i mission masa, Kawl, Zogam ah hong kuan, Kawlgam ah hong kuan mission te hi hang hi. Adoniram Judson bang pen Bay of Bengal ci-in ah, Bengal pen le aw ah, tenbaw tung panin ah si in ah a kipai hi na lai. Kivui zihziah, nop citaka kikhak, sivui bang tam zuzen ei cih ding peuhmah om lo, tuipi tung pan si ahih ciangah kipai zah donga Kawlgam mite a dingah hong kipiakhia in ah, tuni in ah Kawlgam ah mi 6% thu um mi i hih theihna a hangin ah Jackson teng kipiakkhiatna hang hi. Tua hong kipiakhia lo hi leh, tua man piakna om lo hi leh, eite in ah Pasian maipha i mu zo ding hiam? Kei i upmawh bel, tua mission teng pai kei leh Zomi khempeuh lai pian suak lel ding hiam? Lel ding ka cih ciang ka zahtak lohna hi lo in ah, lai pian suak ding hiam? Bang hang hiam cih leh, mission teng tun sawng teng in ah Pu Pau Cin Hau hong minthang mahmah mate, ko Tonzang khawng, tungtuang khawngah hong tungto man ahi ve. Lai pian ko neu ciangciang lai-ah om man lai. Tua khawng kisuak dia gupkhiatna bucing pen kitel lo mai thei tak ding hi. Ahi hangin ah amaute hong kipiakhia in ah, a man piaknate uh hong ki-itsit lo in ah, hong kiluina uh mate, Pasian a dingah, Zomite a dingah hong kipiakkhiatnate hang un ah, tuni in ah nang le kei in ah Topa a pahtawi thei hi hang. Amen. Tua ahih manin ah hih khamangthangte a dingin ah, mission nasep nadingin ah i hih theihtheih in mapang ding hi hang. Mailamte khangnote, lawyer khawng mate, MBBS khawng hi ding, mipil misiam hong hi to ding, tua tawh Pasian nasep kop in ahi lehang tangzai mahmah ahi ve. Ka law ah Mangkangte khatvei mission trip hong pai in ah, khuanonote ah maw, bangmah zong gen se lo amau, hun zong zang se lo. Khatvei zatui injection, zatui sunsuk in ah, Pasian in ah hong it hi mate, phaya te kiangah tingguh cit de ci, ko pen bata piansak ci ni mate, a gente uh in ah, Topa in nang hong it hi ci lel, God love you ci suk ziau in ah, tua pen man nei mahmah mawk ahi ve. En i gen kei a, thatang bang ci di a, zawhthawh kei a i gen sang man nei zaw hi. Tua ahih manin ka gen in ah bang hiam cih leh, Pasian hong piak talent mate, kipumpiak ding cih pah hi peng, hi pah zezen kei in ah, na hihna tungtawn panin ah Pasian a dan na mapan theihna in ah man nei ding hi. Tua ahih manin ah khangthakte zong mate, mailam ah khamangthangte a vei ngiat leh i hihna panin ah Pasian a dingin ah mapang thei dingin ah zong Topa'n thupha hong pia hen. In ah, den ah i gen zom to leng, amau hong kipiakhia lo hi leh eite a dingin ah lampi ngaihsut haksa mahmah hi. Ahi hangin ah Topa geelna om a, tua missionary te, Adoniram Judson te, Cope te, Carson te hong kipiakkhiatna hang un ah tuni in ah Zomite in ah a nungta Pasian a theih i hih manin ah Pasian hong sawlnate mangngilh lo ding hi hang. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen ci hi. Amen. Husang thei khempeuh in Topa phat ta hen ci ahi ve. Pahtawi ziahziah nuam mahmah. Pasian zong lungkim ding hi. Ahi hang tua lai nungah tu den in ah mate pahtawinate i piak laitak ka lungsim bang suak hiam cih leh, husang thei khempeuh in ah Topa phat ding pen nang le kei tungah muti hi. Amen. Tua leitungah om husang thei mihing khempeuh ganhing hi ci phial diam, amau zong husang mawk ahite, ganhingte pah lo ci phot ni in ah. Mihing khempeuh in ah tua husang mihing khempeuh in ah Pasian a phat ding pen nang le kei vaipuak hi. Pasian in ah hong sawl khin zo hi mate. Tua ahih manin ah Topa i pahtawi kawm a mate, tua a nungah i sep lai ding thute zong mangngilh lo ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hang. Sen gam a missionary mate, minthang mahmah kua hiam cih leh Hudson Taylor in ah bang gen hiam cih leh, 1000 vei nuntakna nei thei hi leng, 1000 vei nungta thei hi leng, Sen gam a dingin ah kipia ning ci hi. Bang hang? Hai si e ci nop huai phial zen nei ve maw? Sen gam a kithat a si liang hiam khat in ah. Ahi hang aman a sih man ah 1000 vei nungta thei ding hi leng Sen gam a dingin ah kipia ning a cih pen hih leitung khempeuh sangin ah manpha zaw, mihingte i kha, khamangthangte i manphatna a theihna hang hi. Halleluiah. Tua khamangthangte i manphatna i teltak a ahih leh, i thei a ahih leh, i Pasian a dingin ah mapang loin kiom lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah u le nau a kuamah ciat, Pasian in ah kha manpha sa hi. Topa Jesu in ah zong kha manpha sa hi. Tua khamangthangte zon dingin ah mate, Pasian in ah i sep ding lianpen hong piak mate, mission nasep, Pasian thu gen ding, gupkhiatna thu gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah tua thu pen olziau lo a, man piak nasep hi. Man piak kul hi. Nang le nang na kipiak zong kul kha mai ding a, kei le kei, kei i hih theihna khempeuh ka piak zong kul kha ding a, na pilna na siamna sung panin na piak zong kul kha ding a, na pan theihna panin na pan kul ding hi. Tua hileh i Topa nang tungah lungkim ding hi. Kawlpau in ah, "သာဓု သစ္စာရှိသော ငယ်သားကောင်း" ci-in ah pahtawina mate, a citak ka nungzuipa ci-in ah, ka mipa aw ci-in ah pahtawinate ngah ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin ah kuan pah zuahzuah ni cihna hi lo a, i pan theihna panin ah pang ding hi hang cih hanthotna hong pia nuam hi zaw ing. Tua ahih manin ah nang i manphatna kitel inla, kei i manphatna kitel leng nisim i nuntakna hong nuam ding a, khamangthangte i manphatna tel leng Pasian a dingin ah kikalsuan zo ding a mate, kisem zo ding hi cih tua hanthotna tawmkhat mate hong pia nuam ing ei. I genkhiat tungtawn in ah genkhialhna mate, sanzawh loh thu online pan a ngente zong in ah mate a om leh Pasian min tawh mawhmaina hong ngen ing cih tua hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah in ah, Heart in Zion cih la sa in ah mate, a tawpna siapa in ah thungetna le thupha piakna tawh idea, sir, a dang om nawn ngei mate, in tua tawh hun manna mate, lungdam kohna nei khawm ni cih na tua hong hanthawn nuam ing ei. Hehpihna tawh music te lamakaite teng kah tawh la Heart in Zion EZBC labu ahi in cin, tua pahtawi khawm phat khawm ngeingai in ah siapa in ah mate, thungetna le thupha piakna tawh hong neihsak le cih tua hong ko nuam ing ei. Khuavak Pasian hilh in, mihing khat zong khuamial sunga mangthang ding phal het lo hi. Mihing piangsakpa in. En pen mawhna khuamial thonginn mial sungah mi tul tampi kihenin om uh hi. Khat beek va pai lo, amau ko dingin ah a suahtak nang Topa si napi, Topa si napi, lungdamna thupha, muanna thupha, Jesu hong pianna thupha bang gen leng hi. Neu namkim kiang va gen in. Amau hinna in itna Pasian hi. Kiniamsakin a bawlsate hong van nunnuam piak nading hong sisuk hi. Hong sisuk hi. Lungdamna thupha, muanna thupha, Jesu hong pianna thupha va gen leng hi. Na tate sawl in tua thupha gen dingin. Na sum tawh huh in manlang theih nading. Na lungsim teng tawh nakpi in thu ngetsak in. Na zat khempeuh Jesu in hong dim kik ding. Lungdamna thupha, muanna thupha, Jesu hong pianna thupha va gen leng hi. Jehovah Pasian in note tungah mai hong tan ta hen. Topa in note thupha hong pia ta hen. Kal khat sung tawntung na kalsuanna, na hihna, na bangkim khempeuh ah Topa in hong makaih henla gualzawhna hong pia ta hen. Tuni zak kammal om bangin kha manphatna thei-in mission a ding, Pasian nasepna dingin a kipiakhia zo mi, a piakhia zo mi i piankim ziat nadingin Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha le Kha Siangtho lamlahna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh hong omkhawm ta hen. Amen. Amen. La sin ding.